Jadi hadirin kaum muslimin yang berbahagia, pakon di Aceh geupeugah memperingati Maulid 4 buleuen meuturot-turot. Rabiul Awal, Jamadil Akhir, Rabiul Akhir, Jamadil Awal, Jamadil Akhir, 4 buleuen meuturot-turot. Tanyoe hana jiôh keuturonan ngon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tacok lé saboh rot Ali bin Abi Thalib. Menikah Ali dengan Fatimah melahirkan dua orang putra, Hasan dan Husain. Dari Sayyidina Husain melahirkan seorang putra, Zainal Abidin. Dari Zainal Abidin melahirkan seorang putra, Jamadil Kubra. Dari Jamadil Kubra melahirkan seorang putra, Maulana Kabiran. Maulana Kabiran melahirkan seorang putra diberi nama Maulana Ishak atawa Mustaqim. Maulana Ishak menikah ngon putri Sunan Giri, melahirkan dua orang putra. Yang satu Raden Rahman di Jakarta, yang satu lagi Malik Ibrahim nyang rhot keudeh Meulaboh di Meugoe Rayeuk. Nyoe tadong rot Ali bin Abi Thalib, tanyoe tujoh boh keuturonan ngon Ali bin Abi Thalib. Karena di Aceh nyoe le that-that bahasa, meujampu-jampu bahasa, gadôh seujarah di Aceh. Gadôh seujarah di Aceh. Pane neuwoe Cupo, lôn woe di Meulaboh. Harot neuwoe, harot Gunong Geurutée, kon Geurutée, mak, Guru Geutée. Guru Geutée. Iboh nan Geurutée. Nyang contoh lagée saboh di bak tanyoe di Rubée. Sultan Iskandar Muda geumeukawen Sultan Iskandar Muda aneuk Raja Meukuta Alam. Mak Iskandar Muda aneuk Raja Darul Kamal Aceh Rayeuk. Watée Iskandar Muda nyan ka na umu 19 thon, dikeuneuk lantik sultan di Aceh. Iskandar Muda han geutem duek keu raja sigohlom na iéleumé Allah. Geubeudôh Iskandar Muda geujak beuet keunoe u Pidie, bak soe geubeuet? Bak Teungku Chik di Rubée keunoe u Pidie. Watée ka malém beuliau geubeuet bak Teungku Chik di Rubée, geubeudôh Iskandar Muda geuwoe lom keudeh u Aceh Rayeuk, barô geutem dong sultan di Aceh. Nyang lôn keuneuk peugah kon nyan, rot geuwoe-woe Iskandar Muda bak Putroe Sani, geuboh nan saboh lorong, Lorong Syarif ataupun Syarifun. Geuboh nan Lorong Syarif. Makna Lorong Syarif, lorong mulia. Rot geuwoe Iskandar Muda bak Putroe Sani, rot geuteubiet-teubiet Teungku Chik di Rubée, geuboh nan Lorong Syarif, lorong mulia. Karena hantom tapeugét ulang tahun Teungku Chik di Rubée lagée memperingati Maulid, jinoe lorong nyan ka ibalek nan iboh nan Lorong Ceurapée. Lorong Ceurapée. Ipike Syarif nyoe, Syarifi nyoe Ceurapée, ipike. Iboh nan Lorong Ceurapée. Nyan saboh lé gadôh seujarah. Maka cukôp gét ketika aneuk muda geupeugét keusatuan, tapuwoe keumbali adat istiadat keumbali di Aceh. Nyan geuboh nan. Ya. Maka lheueh geumeukawen Iskandar Muda ngon Putroe Sani, lahé aneuk lhée boh. Nyang peurtama Sri Sultanah Tajul Alam Ratu Safiatuddin Syah Dzillalahi fil Alam. Nyang keudua saboh teuk inong tuwoe lôn tuan mé kitab nyan, nyang keulhée Abdul Jalil Syah Mirah Pupuk. Nyan lhée boh aneuk Iskandar Muda, siblah Pidie, siblah Aceh Rayeuk. Siblah Pidie, siblah Aceh Rayeuk. Nyang cukôp tasayangkan, aneuk nyang teurakhir Mirah Pupuk keunong fiteunah geumeuzina. Iskandar Muda ka lheueh geupeudong huköm di Aceh, ureuëng meuzina rajam, pancuri koh jaroe. Paih keunong ateueh gobnyan difiteunah geumeuzina ngon putri istana. Iskandar Muda hana pat geuteumanyong, lagée haba geupeugah lé peumuda bunoe, keutika salah aneuk muda na pat tatanyong. Tapi meunyoe salah ureuëng tuha, soe nyang tukang peuingat? Maka Iskandar Muda hana pat geupakat, hon soe pakat ngon Allah. Geuseumayang tahajud, "Ya Allah, aneuk lôn keunong fiteunah dimeuzina ngon putri istana. Hana pat laén lôn tanyong keucuali bak Droeneuh, ya Allah. Lôn rajam atawa bék? Meunyoe han lôn rajam aneuk lôn dimeuzina, di Aceh ka lôn peudong huköm rajam. Meunyoe aneuk lôn hana lôn rajam, kiban lôn rajam aneuk gob?" Maka geucok keusimpulan lé Iskandar Muda, Mirah Pupuk wajéb rajam. Masalah na meuzina ngon hana, nyan teuseurah bak ureuëng nyang tudoh. Iskandar Muda geurajam lah Mirah Pupuk. Nyang lôn keuneuk peugah bak aneuk-aneuk lôn di Pidie, dua boh kata-kata geukeubah lé Iskandar Muda keutika geurajam Mirah Pupuk. Geupeusapat ulama, geupeusapat ureuëng inong, geupeusapat aneuk muda dan aneuk gadis. Wahai masyarakat Aceh, lihatlah di hadapan saya anak kandung saya yang bernama Abdul Jalil Syah atau Mirah Pupuk. Iteubiet kata-kata dua krek bak Iskandar Muda, "Maté aneuk lôn meupat jeurat, tapi meunyoe maté adat hana pat tapinta." Wahai aneuk-aneuk muda Aceh, maté aneuk lôn meupat jeurat, maté adat hana pat tamita. Nyan kata-kata Iskandar Muda watée geurajam mirah pupuk. Nyang lôn keuneuk peugah bak droe, di Aceh nyoe le that-that pat teupo keumbali adat istiadat, tapi hana meusoe tukang puwoe. Malah bahasa-bahasa ka le di Aceh, sehingga gadôh seujarah di Aceh. Maulana Ishak rhot keudeh u Gayo. Tatanyong bak sidroe ureuëng pane neuwoe teungku, leuwoe takengon. Pat tinggai droe? Di gampông Itak. Itak dalam bahasa Gayo, dalam bahasa Aceh Maulana Ishak atawa Kerajaan Ishak. Dalam bahasa Gayo geubôh nan gampông Itak. Nyan keuh jeuet di Aceh le that-that bahasa. Ulôn tuan peugah haba malam nyoe, lôn lakée meu'ah kadang haloh bak lôn peugah gasa bak droeneuh nyang deungoe, ataupun gasa bak lôn tuan peugah haloh bak droeneuh deungoe, lôn lakée meu'ah bak ulôn syik lôn tuan mandum. Ulôn tuan ka lheueh dakwah sigoe di Aceh Barat Meulaboh. Na saboh gampông di Aceh Barat cukôp pantang takheun boh piek, nyoe takheun boh piek beungéh ureuëng inong. Aléh putra bak ureuëng inong boh piek lôn hana muphom cit. Putra cit takheun sinan boh pok. Boh pok bahasa Aceh Barat, boh piek bahasa Aceh Pidie. Di Aceh le that bahasa, meujampu-jampu bahasa. Jadi Maulana Ishak rhot keudeh u Gayo, tinggai di gampông Itak. Itak nyan dalam kitab ulama Aceh Maulana Ishak ataupun Kerajaan Ishak. Maulana Ishak nyang pih Islam Prabu nyang keulimong Jawa Timur. Maulana Ishak nyang pih Islam Raja Cina u Provinsi Shanghai. Provinsi Shanghai bak Raja Siang Ho geukirém Raja Peureulak. Sampai-sampai dikagum hebatnya Aceh. Na di Aceh Sultan inong Laksamana Malahayati cukup that-that hebat dipikir Raja Cina. Maka diangkatlah aneuk nyang gadisnya menjadi raja di Siang Ho untuk silaturahmi keunoe u Aceh. Ikirém Raja Cina keunoe u Aceh, Raja inong, Raja Putroe Neang Ting Ming. Aneuk Raja Siang Ho beunama Putroe Neang Ting Ming. Neang nama putroe, Ting Ming nama gampông. Ata bahasa Cina ka macam-macam. Lagée Bapak Jokowi presiden geutanyoe, Joko Widodo bin Oyong Liong. Oyong Liong nan yah Jokowi. Ha. Aneuk Raja Putroe Neang Ting Ming, ayah jih Raja Siang Ho, bahasa Cina. Raja Siang Ho. Ikirém keunoe u Aceh silaturahmi ngon Laksamana Malahayati. Geusambot baik mak Laksamana Malahayati, pat geusambot di Peunayong. Ngon peue geusambot? Ngon payong kuneng lagée ija lôn tuan. Lheueh geusambot Putroe Neang Ting Ming lé Laksamana Ting ngon payong kuneng, geuboh nan saboh kota di Banda Aceh, Kota Peunayong. Pakon geuboh nan Peunayong? Geusambot Raja Cina lé Laksamana Malahayati, maka geuboh nan saboh di Banda Aceh gampông Peunayong lé Laksamana Malahayati. Geuamanah lé Laksamana Malahayati, "Wahai ureuëng inong Aceh, lôn peuhareuem neusambot linto barô ngon payong itam. Lôn peuhareuem sambot dara barô ngon payong ijo. Lôn peuhareuem sambot linto barô ngon payong mirah. Lôn peuwajéb ngon payong kuneng, lôn peutamong lam reusam Aceh payong kuneng. Tôb idang ngon warna kuneng, sambot linto barô ngon payong kuneng." Kana geuboh nan saboh kota, Kota Peunayong. Nyang jat intat Putroe Neang Ting Ming keunoe na mak 100 ribée droe bala teuntra pakék bajée koko beuleher Shanghai. Nyang keuh jeuet bajée koko di Aceh, bék neupike basa Aceh, kon basa Aceh. Koko basa Cina. Bajée koko. Koko basa Cina, meunyoe basa Aceh abang. Takue Shanghai, lagée bajée lôn tuan. Shanghai nama provinsi nanggroe Cina, Provinsi Shanghai. Nyan bajée geupakék-pakék lama jée koko takue Shanghai. Nyan tulen bahasa Cina. Koko abang, Shanghai nama provinsi nanggroe Cina. Ijak intat raja Cina keunoe, maka di Aceh lahé lah bajée koko takue Shanghai. Nyan bahasa Cina. Nyang meupat sejarah, bék bangai kan? Geucok geupo istana. Untuk istana geutanyong lé Laksamana Malahayati bak Putroe Neang Ting Ming, "Tuan Putroe, peue tujuan droeneuh neujak keunoe?" "Lôn, lôn jak keunoe, geuangkat lôn lé ayah meujadi raja untuk silaturahmi ngon Laksamana Malahayati, kana droeneuh inong, maka geuangkat lôn inong. Ayah lôn kagum that-that. Sidroe ulama nyang geukirém lé Raja Peureulak Provinsi Shanghai, hebat that-that. Nama geuh nyan Maulana Ishak. Ubena ureuëng Hindu diteubiet agama Hindu, itamong agama Islam. Maka kagum ayah lôn. Peue doa nyang geupakék, kiban cara bak geupeugah haba, sampai ureuëng kamoe dari Cina diteubiet agama Hindu tamong Islam. Maka ayah lôn yue silaturahmi lôn ngon droeneuh keunoe. Kana ayah lôn yue that-that keu droeneuh." Oh, geutanyong lé Laksamana Malahayati, "Ka lheueh neumeukawen?" Lôn ka lheueh lôn meukawen, wahai Laksamana Malahayati. Jeumeulah lakoe lôn 99 droe. Tapi meusidroe hana seulamat, semuanya meninggal dunia. Astagfirullahalazim, 99 droe lakoe droe mandum meuninggal. Ya. Pakon Tuan Putroe? Lôn watée geuneuk kirém keunoe Aceh lé ayah, bak geuanggab-anggab Raja Aceh jahat. Raja Aceh le iéleumé sihé dan mintra. Maka geupasoe mintra beuracon lam tuboh lôn lé ayah. Dari ujong gaki sampai trok keunoe ujong ôk, nyoe padat ngon mintra beuracon. Maka tidak ada satu orang laki pun bisa disentuh tubuh saya. Maka ubena lakoe lôn 99 droe, watée geuseutuboh lôn mandum meuninggal dunia, wahai Laksamana Malahayati. Astagfirullahalazim. Jadi lam tuboh droe mintra beuracon nyoe geupeutamong lé ayah lôn, hana jeuet tapeuteubiet lé, maka hana ureuëng agam nyang jeuet meukawen lé ngon lôn, mandum maté. Oh, nyan dub hebat Aceh dipike lé Raja Cina. Itanyong lé Laksamana Malahayati, "Apakah saya masih ada jodoh?" "Insya Allah jodoh kamu di Aceh ini." "Siap kamu mengucap dua kalimah syahadat?" "Saya siap mengucap dua kalimah syahadat." Geupeutamong Islam lé Putroe Yang Tingming lé Laksamana Malahayati, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Óh lheueh geutamong Islam geumucab dua kalimah syahadat, geubalek nan lé Laksamana Malahayati, geusingkatkan nama, geuboh nan Putroe Neng. Putroe Neng, nyan tawa bisa. Nyan Putroe Neng nyan hai mak kon bahasa Aceh, bahasa Cina, Neang Ting Ming. Neang Ting Ming. Óh lheueh geutamong Islam geusingkatkan nama geuboh nan Putroe Neng. Nyang tawa bisa. Maka Putroe Neng di Aceh dua droe, saboh lam krueng Banda Aceh di Ulèe Lheue, di teungoh-teungoh krueng kuburan, lhèe boh beko, patah mata beko watèe ikrok kuburan beliau. Nyan Nen, NEN, Putroe Nen. Putroe Neng kuburan nyan di Blang Tuphat Aceh Utara bak binéh jalan Banda Aceh Medan, di sinan kuburan beliau. Óh lheueh geutamong Islam, geulaman lah lé sidroe ulama Aceh beunama Teungku Syekh Hudam. Teungku Syekh Hudam dari Meukah geujak keunoe, geumeunikah ngon Teungku Syekh Hudam. Mintra beuracon mantong lam tuboh Putroe Neng, tapi han ék keunoe bak Teungku Syekh Hudam jeuet geutawa bisa. Sampai beliau that-that geumat keurajeuen Putroe Neng di Aceh, kuburan beliau di Blang Tuphat Aceh Utara, bak binéh jalan Banda Aceh Medan, Teungku Syekh Hudam di ateueh bukét Blang Tuphat. Soe saja na dukon jahat di sinoe atawa lam nanggroe Aceh nyoe, geuneuk taubat keupada Allah, jak laju malam nyoe bak kuburan Putroe Neng, neuwa batèe, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Wahai Yang Mulia Putroe Neng, lam tuboh lôn peunyakét jahat, neutarek mandum lôn keuneuk taubat keupada Allah. Meutreut-treut mak geutanyoe tak malam nyoe, duek nan keuramat Putroe Neng. Nyang lôn keuneuk peugah, duek nan mulia mak nanggroe tanyoe geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka malam nyoe tapeugét memperingati kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Meunyoe hareuem memperingati Maulid, hareuem peunikah aneuk bak kantô KUA. Rasulullah hana geupeunikah aneuk bak kantô KUA. Rasulullah geupeuwajéb nikah aneuk bak ayah dan harôh lam meuseujid, hanjeuet bak teumpat laén, amanah Rasulullah. "A'linu hadzan nikaha waj'alu fil masajid wafqahu alaihi dufu." Nikahilah anakmu ini, geupeunikah bak ayah. Selenggarakanlah di meuseujid, wafqahu alaihi dufu, pukullah rebana atasnya. Geuyue péh rebana lé Nabi watèe tapeukawen aneuk, inoe taubah tapéh kebot. Lé Nabi geuyue péh rebana. Meunyoe hareuem memperingati Maulid, hareuem tapeunikah aneuk bak kantô KUA. Na saboh treuk, mantong bijéh nyan di Aceh, hareuem kheun Saidina keu Nabi. Nyoe takheun Saidina keu Nabi nyan syirik, Nabi hana geupeurayeuk droe. Bak siuroe geuundang tanyoe lé camat keudéh u kantô. An trok keudéh u kantô camat, geubeudôh camat geuceuramah. Lôn undang droeneuh keunoe mak dan ayah lôn keuneuk langkah u tanoh suci Meukah, kheun camat. Neumeudoa keu lôn, lôn beujeuet keu haji mabrur, beutrok lôn jak dan beutrok lôn woe. Meunan geuyue lé camat bak geutanyoe. Tabeudôh tanyoe tawoe keudéh u rumoh, an trok keudéh u rumoh, lheueh taseumayang Maghrib lhèe rakaat, barô taleueng jaroe talakèe doa keu camat. Kiban cara talakèe doa keu camat nyoe lagèe geuyue kon. I camat geukheun meunoe, "Neumeudoa keu lôn, beujeuet lôn haji mabrur." I tanyoe kiban tameudoa, "Ya Allah, ya Tuhanku, neubi hai po beuseulamat bapak camat, geuneuk langkah u tanoh suci Meukah, beutrok geujak dan beutrok geuwoe." Nyan ka syirik doa nyan mak. Camat hana geuyue kheun keudroe geuh bapak, geusyik hana geuyue kheun keudroe geuh bapak. Keupeue takheun bapak keu geusyik, keupeue takheun bapak keu mukim, keupeue takheun bapak keu camat? Wajar takheun bapak keu geusyik dan keu mukim dan keu pak camat, kareuna ureueng nyang tapeutuha lé tanyoe. Leubeh wajar takheun Saidina keupada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Kana ureuëng tapeutuha nyang geupeutuha lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka geupeugah lé ulama jameun, meunyoe hana tabeuet kitab tauhid, salah tamarit jeuet keu kafé. Nyang keudua, meuhana tabeuet kitab fiqah, roh lam salah buet teujahé. Nyang keulhèe, meuhana tabeuet kitab tasawuf, roh tapajoh bangké-bangké. Nyang keupeuet, meuhana tabeuet ileumèe mantek, ék-ék ka tatrak lam dika. Hana akai geutanyoe mak. Maka ureuëng Aceh peuet boh ileumèe wajéb malém, maka geuboh nan tuha peuet. Lam nanggroe Aceh inan teubiet tuha peuet. Hana bak nanggroe gob nyang na di Aceh. Nyang peutama, meuhana tabeuet kitab tauhid, salah tamarit jeuet keu kafé. Tauhid hanya bèk ka saban tauhid ulama Aceh lagèe tauhid ulama-ulama nyang trok keunoe lheueh tsunami, hana saban. Hana saban. Peupasai geukoh Teungku Hamzah Al-Fansuri lé Syekh Nuruddin Ar-Raniri. Syekh Nuruddin Ar-Raniri berbicara bahasa syariat Muhammadiyah. Hamzah Al-Fansuri berbicara bahasa hakikat Ahlussunnah wal Jamaah. Tuhan lam keupiah lôn. Sesat droeneuh Hamzah Al-Fansuri. Tuhan lam keupiah. Adak sesat teutap Tuhan lam keupiah kèe hai Raniri. Nyan bahasa hakikat, bahasa ulama Aceh. Droeneuh kupancong, adak kapancong teutap Tuhan lam keupiah kèe hai Hamzah Al-Raniri. Keuputusan Syekh Nuruddin Ar-Raniri, Hamzah Al-Fansuri wajéb pancong. Crub geupancong bam rhot ulèe. Teugeucot ulèe keudéh, badan keudéh Hamzah Al-Fansuri. Teukhém-khém wajah Hamzah Al-Fansuri teuseunyum-seunyum. Geukalon lé Ar-Raniri, subhanallah, Hamzah Al-Fansuri tidak sesat. Tidak sesat beliau, benar-benar beliau ulama hakikat. Man pakon lôn pancong beliau, nyang bèk sesat aneuk murit gobnyan. Maka lôn pancong beliau, saban that-that lagèe almarhum gurèe geutanyoe tu. Krueng jeuet geujak. Seumeubeuet dayah nyoe dayah jih hana jeumbatan, tapi beliau ka trok bak dayah, kiban geujak wallahu alam. Nyan hai tapike, begitulah teusenyum-senyum wajah Hamzah Al-Fansuri. Dum lôn sidroe ulama rayeuk, tapi han ék lôn peuputoh huköm bahasa Hamzah Al-Fansuri. Teungoh teukhém-khém nyan na mak, geubeudôh badan Hamzah Al-Fansuri, gohlom na ulama ateueh rhueng donya nyoe, kapré takue ngon ulèe, ulèe rhot keudéh, badan keudéh, geubeudôh badan Hamzah Al-Fansuri, geujak cok ulèe droe, geujak mè u kubu. Hana ulama ateueh rhueng donya nyoe nyang geumè ulèe keudroe keudéh bak kubu, keucuali ulama Aceh Hamzah Al-Fansuri. Ho geumè ulèe, di ateueh pucak gunong geupeuék keudéh mak. Lôn tuan ka trok tuan langkah keunan bak kuburan beliau. Meusaboh jeureugén ié hai tapeuék, hana trok manusia keunan. Teuntra Allah Taala geukirém sidom tanoh dipeugöt kuburan Hamzah Al-Fansuri ngon tak uroe nyoe di Ujong Pancu, Banda Aceh. Pakon geuboh nan Ujong Pancu? Disinan dipancong Hamzah Al-Fansuri lé Syekh Nuruddin Ar-Raniri. Nyang keujeuet mi dia pataulang keumbali adat istiadat Aceh keumbali. Maka alhamdulillah aneuk muda nyoe tulông kikis habéh adat dan istiadat Aceh. Inoe bèk lé takheun tapuwoe Islam thôn 45 u Aceh, meumalèe thôn 70, 64, tapi saleh. Adat-adat Aceh hana lé mak, keu lagèe nèk teurimong teugeupih alat duek aneuk sampéng kalon mak peubuet. Beujeuet wan ibu. Watèe meu blang, beujeuet teun apam, óh buleuen Isra, beujeuet teun leumang. Óh buleuen Ramadhan, beujeuet teun timphan, óh uroe raya, beujeuet teun boh lu. Ngon kuéh bingkang, beu-ék peusaban, ngon kuéh luwa, beujeuet teun lontong. Ngon saté matang, beujeuet teuh reunang, ngon kuah daleuca. Beucarông magun, oh peugan hiasan, oh jampang-jampang, linto barô teuka beujeuet seumula. Watée meu blang beujeuet teuh eumpang, ngon manyum tika beujeuet ceumeucok, oh deungon wéng kilang, oh jampang-jampang. Tatampai ija tapeugét wirid, oh meu'en arisan, oh jampang-jampang, musibah teuka peugét keulompok, oh lakée bantuan, peugét kumpulan ibu PKK, peugét keusatuan-keusatuan di inong-inong mak nyak carông-carông magun. Inoe di Aceh na mak lagée bak lôn tuan Banda Aceh meuapam hana muphom lé. Inoe muphom mantong apam mak. Apam muphom. Muphom. Apam nyan geuboh nan lam basa Aceh. Asal kata apam afwan dalam basa Arab. Afwan. Makna afwan meu'ah. Pakon geuboh nan meu'ah, adat kota Makkah meunyoe meusalah ngon huköm Islam, ngon huköm adat kota Makkah, keunong deunda 100 apam. Man pakon teungku geudenda ngon apam, pakon ngon timphan mantong? Timphan mangat peugöt di jih. Nyang meunyoe apam payah bak tapeugöt. Apam hanjeuet tabalek, meunyoe tabalek apam meubalek donya. Apam diyueb bèk angoh di ateueh butrok masak. Nyan nyang peunoh teut apam keunoe Aceh ureueng Arab geujak keunoe, geupeunoh teut apam bak ureueng Aceh. Watèe ureueng Aceh ka carông teut apam, gurèe geuwoe keudeh Meukah keumbali, maka geujak boh nan lam basa Aceh apam. Apam lam basa Aceh. Ulôn tuan na mak 3 uroe 3 malam di Madinah, ulôn tuan jak ngon Abu Paya Pasi, Abu Kuta Krueng. 4 uroe 4 malam di kota Makkah. Seumpat geumè lôn lé Abu Paya Pasi jak pajoh apam ureueng Arab. Lôn tuan kalon apam ureueng Arab ngon apam ureueng Aceh hana saban. Bèk lé peue neuhieng peue neupeugah nyan lé, agak that beuôt. Apam ureueng Arab óh lheueh rayeuk teubai. Ha, that tapeugah. Bèk beungèh neuh mak beuh. Apam ureueng Arab óh lheueh rayeuk teubai binoe ka. Pajoh ngon kuah lagèe bak tanyoe, sikon ngon u, tanyoe ngon u na ngon kuah na. Di tanyoe Aceh lheueh ubit lipéh jih binoe muka apam Aceh. Tapi rasa leubeh mangat di Aceh. Tuan kalon, nyan kueh adat. Soe peugah adat nyan? 13 droe ulama Aceh na buku bak lôn droe kai teuka lé singoh beurayeuk. 13 droe ulama Aceh nyang peudong adat nyan na buku bak lôn tuan. Nyang peutama Teungku Dibitai dari Turki ahli hisab. Ahli hisab kon carông piep rukok, carông kalon kutika. Nyang keudua Teungku di Anjong dari Arab. Nyang keulhèe Abu Lam Peuneuen peulindong tanaman lada. Nyang keupeuet Teungku Abdul Qadir Islam 100%. Nyang keulimong Teungku Lam Pisang, tuan Teungku Syekh Muhammad Tiro, Abi Lam Pisang. Teungku Lam Pisang mempunyai ilmu kebal. Hana peue jak plè aneuk brand si, si Naleh si Gunca Hamampan. Dubnan kubai Belandam geudok-geudok yo. Nyang keunam Teungku Diweueng, peunangkal pancuri. Hana peue jak cok kaméng bak rumoh Teungku Diweueng, hana tuho jalan, hana geutunyok rot woe. Meuwoe-woe trok 3 buleuen lam poh Teungku Diweueng. Nyang keutujôh Teungku Panté Ceureumen. Peucetus khandri tulak bala. Wat ié bu bak simpang jalan. Tot apam, lheueh beureutéh, khauri blang, khauri Nabi Adam, peusijuek bijèh kayèe, peusijuek padé, peusijuek aneuk miet teupeusunat, teumasok khanduri jeurat, khauri maulid, nyan Teungku Panté Ceureumen di Aceh Barat, peucetus khandri tulak bala. Nyang keusikureueng Tuan Diboh, Diboh keunoe Pidie, kuburan di Aceh Rayeuk. Tuan Diboh ahli pengobatan untuk mendapatkan keturunan. Keu-11, keu-12 Teungku Lhok, tapak tuan Teungku Dijong Riting. 13 droe ulama Aceh kai teuka lé singoh geutanyoe, hana beurani diprang lé singoh geutanyoe. Nyan dum hebat ulama Aceh. Nyan keuh ureueng nyang peudong-peudong adat. Malah di Cina inoe tacaci maki kadang-kadang ureueng tuha jameun. Peue ka geupeugah lé nyang sesat ureueng tuha jameun. Lagèe miseue bak taduek lam keudè tabaca koran. Ban tabaca koran Serambi, seorang kakek diperkosa seorang gadis. Aneuk gadis 13 thon geupeurkosa lé kakek umu 70 thon. Donya karab kiamat teungku peue? Ureueng tuha geumeuzina. 70 thon ka umu kakek nyoe geupeurkosa aneuk gadis 13 thon cuco geuh. Nyan karab kiamat donya nyoe. Kheun, dikheun aneuk muda lam warong, lôn tuan lôn deungoe keuh. Hana lôn jaweueb sapeue, pakon lôn jaweueb meunoe lôn pike. Sang meunyoe ureueng tuha meuzina na that peue-peue. Saban lagèe ureueng meu-ueh salah watèe. Ureueng meu-ueh salah watèe geudong teuntèe jeuet padé mak. Geupeurôh-rôh langai lam tho sinan han teuntèe jeuet padé. Nah, bijèh padé ban timoh kom maju jih. Adak di ujeuen pih hana tubai ujeuen, sigoe brem na brem ujeuen han rata lam bak padé. 70 thon nèk tuha geumeuzina hana peue-peue, keunang-keunangan geuneuk jak woe bak Allah gobnyan. Hana trép lé karab maté geumeuzina keuneuk lheueh gobnyan. Hana peue-peue. Nyang cukôp puléh, nyang cukôp paléh dari SMP phon geumeuzina, SMA geumeuzina, kuliah geumeuzina, sampai jeuet keu bapak-bapak dum mak ka lheueh geumeuzina awak. Nyan nyang cukôp ceulaka. Ureueng tuha meuzina hana peue keuneuk jak woe bak Allah. Nyoe dari SMP phon SMA, kuliah geumeuzina. Nyan keuh peureulèe tabeuntuk pemuda-pemuda untuk talarang generasi-generasi nyang lagèe nyan, mi dan dayah. Ilôn tuan na lawét nyoe na mak. Ilôn angkat salot keu bui. Bui. Bui lôn tuan kalon meunyoe keunong tujoh, tujoh boh sigoe itôh neuk. Meunyoe keunong sikureueng, sikureueng neuk sigoe itôh neuk bui. Angkat salot keu bui. Di asèe paleng dit aneuk, nam neuk, paleng le tujoh neuk aneuk asèe, peuet neuk paleng dit aneuk asèe. Paleng le aneuk asèe tujoh neuk. Nyang angkat salot lôn keu bui, Sikureueng boh ditoh aneuk bui meumandum jeuet keu bui. Akai-akai lagée akai bui, tingkah laku tingkah laku bui, éh lagée éh bui. Watée dimat ikoh glang lagée di aneuk pih ngon tarieng dikoh glang. Cara plueng-plueng bui, duek-duek bui, teumeugom-teumeugom bui, peureuséh lagée akai mai sopan santôn aneuk bui. Maka lôn angkat salot keu bui. Di aneuk asée tujoh neuk bak itoh aneuk ban tujoh jeuet keu asée. Akai-akai lagée akai asée. Nyang meunyoe mak tiyuek iti tu'ék jungkat pha siblah di aneuk keu jungkat pha siblah. Dam deh keuna aneuk asée jungkat pha iturot mai lagée akai mai. Maka sopan that-that mak aneuk asée. Di aneuk ureuëng jinoe naudzubillah min dzalik mak. Sang meunyoe na aneuk teutujoh droe lôn lakée mak hana mandum sang jeuet keu ureuëng. Na akai kaméng meudua droe, akai bui meudua boh, akai leumo meusaboh. Saboh paleng-paleng jeuet keu ureuëng nyang na ta-entak jak beuet nyang pih nyang cedra-cedra, jak beuet nyang lagak-lagak han entak sikula. Pakon lôn tuan peugah lagée nyan? Meuseujid Raya Baiturrahman mak cukôp lagak ka. Geupeugah lé Abu Doktor Zaini Abdullah, duek rapat peutama ngon lôn tuan. Nyan geupeugét payong dikeue Meuseujid Raya lé Abu Doktor, bék tapike-pike nyan bisnis Abu Doktor, hana. Neucikalon pat bank na keubah péng bék Abu Doktor. Pat toko Abu Doktor. Hana. Bajée mantong bajée sot geusok Jumat sabe Meuseujid Raya. Kana malée Abu Doktor ngon kota Madinah, Aceh Serambi Meukah, geupeusaban Meukah ngon Aceh. Maka di bawah tanah geupeugét terowongan teumpat wudhu laki-laki dan perempuan. Di Madinah diparkir moto ngon honda di bawah tanah, hana jeuet tamong pancuri jak cue keunan. Maka geupeusaban lagée kota Madinah, geupeugét Meuseujid Raya Baiturrahman lé Abu Doktor Zaini Abdullah. Rapat ngon lôn tuan rapat peutama. Nyang lôn keuneuk peugah bak aneuk-aneuk muda di Pidie, kon nyan meutuwah. Taci jak saboh Jumaat keudeh bak Meuseujid Raya Baiturrahman keutika azan Jumaat. Taci treun sigohlom terowongan di bawah tanah teumpat wudhu. Blah noe ureuëng agam-agam wudhu, nyang teupatot lorong rot jak teubiet bak teumpat parkir, keudeh ujong jih tateubiet. Neucikalon bak binéh bintéh di dalam terowongan. Soe nyang duek disinan? Peutra bak jaroe. Aneuk muda-muda mak tingkat SMP, SMA, tingkat kuliah. HP ubé-ubé Quran rayeuk saboh-saboh sapo. Neucikalon peutra dikeutik teungoh azan Jumaat, ladôm dimeu'en chip, ladôm dikalon filem, nyang ladôm dipeugét macam-macam. Nyan teungoh azan Jumaat, teungoh khutubah Jumaat. Hana jiteupeue di ateueh teungoh azan Jumaat, hana jiteupeue teungoh khutubah Jumaat. Di jih lalée dimeu'en chip lam terowongan di bawah tanoh di Meuseujid Raya. Nyan lôn peugah bak droeneuh mi dan ayah dan aneuk muda, ngon bui paléh jih, ngon asée paléh jih. Teungoh geubang Jumaat, imeu'en chip lam terowongan Meuseujid Raya. Abu Doktor kon teumpat nyang geupeugét. Nyan keuh lôn peugah mak kadang-kadang 10 boh aneuk bui, tapi hana sakét até. Aneuk ureuëng nyang jeuet sakét até teumi dan ayah. Nyan ngon akai asée paléh jih. Nyan keuneuk peugah. Padahai nanggroe tanyoe cukôp mulia geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Ka lheueh geupeudong lé ulama jameun, taman tanyoe beu teumanyong bak Tuhan. Bansa nyang paleng bodoh, bansa nyang lupa keupada seujarah. Bansa nyang paleng bodoh, bansa nyang itôb-tôb sirah nanggroe droe seundiri. Lé Syekh Amphon Maé geukarang lam Seurati Aceh. Kuék u glé kujak koh kayée, paneuk kukoh lhée, panyang kukoh dua. Dikheun lé awak kheun bahasa Aceh, bahasa bodoh. Masa nyang paneuk geukoh lhée, panyang geukoh dua? Tanyoe nyang beu teumanyong bak ureuëng tuha. Maka bansa nyang paleng bodoh, bansa nyang lupa keupada seujarah, bansa nyang paleng bodoh, bansa nyang itôb-tôb sirah nanggroe droe seundiri, walaupun teuntra, walaupun peulisi, walaupun ureuëng GAM, bansa nyang paleng bodoh, bansa nyang lupa keupada seujarah. Dua boh geukheun lam Seurati Aceh, tajak u Aceh dua pat meutheun, keusa seulimum dua peudada. Pakon han tatanyong bak ureuëng tuha pakon meutheun? Dua boh tutoe di Aceh, peudada saboh, seulimum saboh, meugabong ren moto, jalan moto ngon ren geulita apui. Diyueb pruet moto, ren geulita apui. Watée jak geulita apui ateueh tutoe peudada, meukaleueng moto blah deh 20 boh, blah noe 20 boh. Teumasok seulimum saboh treuk. Maka geukarang lam Seurati Aceh, tajak u Aceh dua pat meutheun, keusa seulimum dua peudada. Nyan tutoe meugabong ren geulita apui ngon jalan moto. Alèh geukheun saboh teuk, lôn ék u glé lôn jak koh kayée, paneuk kukoh lhée, panyang kukoh dua. Nyan kata-kata Qadhi Malikul Adil, Imong Lueng Bata, mantong meutuléh lam buku Aceh. Na katuri nyan Imong Lueng Bata, nyang timbak Jenderal Kohler. Nyang timbak Jenderal Kohler bak kuburan Jamalullah Geudong, geutimbak keunoe arah Meuseujid Raya yub bak leupée. Kareuna Jenderal Kohler teungoh geugot-geumet bom, dikeuneuk bom Meuseujid Raya, dineuk hanguskan Meuseujid Raya lé Jenderal Kohler. Awai mu lôn bata gét gamét keunong aneuk budé bak dada jeuet raka ulôn, maté jeuet raka ulôn dikeue meusira maka geupulang bak leupée, sibak inoe hana lé bak leupée nyan, nyan seujarah maté jeuet raka ulôn. Maka lôn amanah bak aneuk lôn di Pidie, hana nanggroe nyan keutika prang teubeureusat ék ipoh jeuneural, keucuali nanggroe Aceh nyoe ék ipoh jeuneural tujoh droe maté jeuneural keutika prang Aceh. Hana nanggroe nyang ék ipoh jeuneural meusidroe keucuali Aceh ék ipoh jeuneural tujoh droe, teumasok jeuneural Khorlot. Geukheun lé Kadhi Malikul Adil, "Imum lôn bata, ho ka gata Panglima Tibang, cok lada mé u Turki." 13 droe ulama Aceh geuboh nan teungku. Teungku Lam Peunaeun, Teungku Lam Pisang, Teungku di Weueng, Teungku di Boh, Teungku Pantai Cermin, pakon mandum geuboh nan teungku lam buku Aceh. Di Aceh na Abah, na Abati, na Abana, na Abon, na Ayah, na Abi, dan na Abu. Nyan ban-bandum nyan pimpinan dayah. Geuyue anggap nyan yah geutanyoe, ureuëng bi iéleumé, yah geutanyoe. Abon, ayah teuh. Abana, ayah teuh. Abu, ayah teuh. Ayah sika ayah. Abati, ayah. Abah, ayah. Lé ureuëng nyan na 10 droe geupiléh bahasa terhormat di ateueh ureuëng nyan geuboh nan teungku. Maka tidak ada nanggroe yang bernama teungku kecuali di Aceh. Tingkat lôn tuan malée dikheun teungku. Teungku, teungku ureuëng nyan piléh di ateueh abi, abon, abana, abati geuboh nan teungku. Maka Teungku Lam Peunaeun, peulindong tanaman lada. Ho ka gata Panglima Tibang, cok lada mé u Turki, jok lada keu raja Turki, cok seunjata tapuwoe keunoe nyang talét Beulanda. Panglima Tibang hai mak peungkhianat bansa Aceh. Ureuëng Aceh bijéh Islam, yoh gohlom Sultan Iskandar Muda. Itamong Beulanda keunoe jak meurakan ulée balang dibagi dua. Ladôm geudong rot kafé, ladôm geudong rot Islam, dijok jabatan oleh Beulanda. Peungkhianat Aceh Panglima Tibang geucok jabatan geulawan ulama. Geupeubloe Aceh limong neuk bintang, dijok jabatan oleh Beulanda. Meuseujid Raya ka geucok pulang, imeum nyang phon Syiah Kuala. Lé ulama geupeudong syariat, nyang peudong adat Iskandar Muda. Teumpat geumeugoe lapangan Blang Padang nyan sumbangan Habib Muhammad Jamalullail. Bak geumeutani geupula padé, bék tapike nyan lapangan bola. Lapangan Blang Padang geuwakaf lé Habib Muhammad Jamalul keupada ulama Aceh untuk geujadikan tanoh musara teumpat geumeugoe. Maka lapangan Blang Padang bukon milék TNI, bukon milék polisi, bukon milék ureuëng GAM, milék bansa Aceh bersama TNI, bersama polisi, dan bersama masyarakat Aceh untuk jadikan tanoh musara. Geuamanah lé Habib Muhammad Jamalul, "Wahai ulama Aceh, andai kata saya meninggal dunia, tolong dikuburkan saya di dalam kebun saya sendiri," karena nyan lampôh tubée jameun nyan, lampôh tubée. Watée habéh umu Habib Muhammad Jamalul geutanom lah lam keubon tubée droe, pat kuburan beliau jinoe di likot Hendra Henry Bakso, bak gampông lôn tuan duek, di likot Hendra Henry Bakso, bak binéh jalan Muhammad Jam. Maka geupike lé ulama Aceh bék gadôh seujarah peue taboh nan jalan saboh banda Aceh, geuboh nan Jalan Muhammad Jam. Jam nyan kon jam tangan, Jalan Muhammad Jam. Jam nyoe Jamalullail, Muhammad Jamalullail. Bék gadôh seujarah di Aceh. Maka Panglima Tibang peungkhianat bansa Aceh, geucok lada geumé u Turki, geupeubloe lada nyan lé Panglima Tibang. Geucok péng, geuculok langkéh, geujak belok bak Beulanda, geujak meunyeurah bak Beulanda. Disambot baik lé Beulanda, diboh pangkat limong neuk bintang jeuneural, jeuneural. Nah. Wajar mak sidroe Sultan Aceh meunyeurah bak Beulanda diboh pangkat limong neuk bintang jeuneural. Lam konflik Aceh na teuingat neuh mak? Na teuingat neuh? Amrullah Syafi'i, 10 M jeumulée. Muzakir Manaf, Abu Rada, Abu Tausi, Teungku Azhar, Ishak Daud, Daud Paneuk, Abu Lampu Hawe, Almarhum Teungku Umar, nyan nyak 10 M yue mulée lam konflik Aceh, peujuangan Aceh. Wajar that-that Panglima Tibang diboh pangkat limong neuk bintang jeuneural. Man pakon Teungku Aceh ka meunoe? Geutanyoe Aceh nyoe na nyak, lôn lakée meu'ah, ibarat asée magam. Asée magam phon-phon saho ulée, saho ulée asée di magam. Watée ka mangat, hi nyang putak saboh saho keue. Nyang keujeuet jroh buet payah lôn peugah, sabab sakét that-that até teuh. Phon-phon saho ulée, meunyoe ulée asée inong barat ulée agam, asée agam barat cit. Ka mangat hi ngon putra saboh saho. Nyang jak Aceh jroh. Payah tapeugah beu kana nyang tiro, Pak Induk. Lôn dakwah di Malaysia. Lôn dakwah di Batam. Di Batam dua boh teumpat lôn tuan dakwah. Sengkuan Batu Ampar, nyang keudua di Simpang Dam. Keutika lôn ceurita bah sidroe meukeunyon awaknyan. Di Malaysia, Gombak, Paya Jaras, Sungai Buloh, Keramat, óh tapeugah bah sidroe meukeunyon awak keudeh. Yo, keudroe. Yo. Thon barosa deungon lôn tuan Cirebon, Jawa Barat, trok rimé lôn bak Kuan Cuyadin Sumedang. Ijok surat saboh na tanoh bansa Aceh saboh geuwakaf lé Kiai Haji Sanusi keupada Cut Nyak Dhien, tanoh nyan masih kosong, tolong Ustaz suruh buat satu rumah adat. Milik tanah itu sama saya, nyang kadang kuburan Cut Nyak Dhien, diamanah bak lôn tuan, ka lôn jok bak Mualem untuk tapeugét saboh rumoh adat, tanoh wakaf lé Kiai Haji Sanusi, Kiai Haji Sanusi nyang kadang Cut Nyak Dhien. Thon ka lheueh lôn tuan dakwah di Depok, Jawa Barat. Sigohlom nyan lôn tuan keunong undangan mahasiswa Jakarta, lôn tuan dakwah di asrama Foba Jakarta. Tapi ban-bandum nyan, óh taceurita bah sidroe, dikagum uluwa sidroe, hebat that mi dan ayah. Maka nyang lôn keuneuk peugah nyan, kon mudah-mudah bak peujuangan Aceh, 10 M sapo yue mulée ureuëng nyan, meunyoe lam peujuangan Aceh. Leubeh-leubeh lom Panglima Tibang sidroe Sultan Aceh meunyeurah bak Beulanda, wajar that-that iboh pangkat limong neuk bintang jeuneural. Maka Panglima Tibang asai ka angkuh, ka pangkat ka rayeuk, geukirém surat keunoe Aceh diyue lé Beulanda. Isi lam surat, kamoe mohon bak bansa Aceh untuk peuék beundera Beulanda. Nyang keudua, Aceh meunyeurah bak Beulanda. Nyang keulhée, Aceh peuputôh hubungan ngon Turki. Nyan dilakée lé Beulanda, yue peugét bak Panglima Tibang. Nyang intat surat keunoe Aceh dua droe. Nyang sidroe ureuëng Jawa, sidroe ureuëng Beulanda. Óh lheueh geubaca surat lé Kadhi Malikul Adil Imum Lueng Bata, mirah geupinyueng Kadhi Malikul Adil, Panglima Tibang asai. Kujok lada kuyue peubloe, kujok lada kuyue jok keuraja Turki, kuyue cok seunjata puwoe keunoe. Rupanya dijak meunyeurah bak Beulanda, na'udzubillah min dzalik. Geutanyong bak nyang mé surat nyan, "Kamu bangsa apa?" "Saya bangsa Jawa, Tuan." "Oh. Kamu sebagai apa di sana?" "Utusan Belanda dengan Panglima Tibang, Tuan." "Agamamu?" "Agama saya Islam." "Astagfirullahaladzim. Islam, Islam. Ini satu lagi siapa?" "Utusan Belanda, Tuan." "Agama?" "Agama Belanda." "Orang?" "Orang Belanda." "Wajar. Orang Belanda, agama Belanda, utusan Belanda. Wajar, wajar. Kamu orang Islam, tapi utusan Belanda, ya. Kamu berpihak ke Belanda, Tuan." "Oh, pajan ka balek?" "Nyoe keunan izin bak Tuan segera lôn balek." Preh siat, geukheun lé Imum Lueng Bata nyan Kadhi Malikul Adil. Geuék u rumoh Imum Lueng Bata. Rab, geupeudrek peudeueng bak para. Geutreun Imum Lueng Bata, geudong dikeue awaknyan dua droe. Kata-kata nyan mantong lam buku Aceh, geukarang lé Syekh Phon Maén. "Nyak, kuék u glé, kujak koh kayée. Nyang paneuk kukoh lhée, nyang panyang kukoh dua." Geugrob Kadhi Malikul Adil Imum Lueng Bata ateueh Jawa mé surat. Crup, crup, geutumpok sie. Geugrob ateueh Beulanda, crup, geutumpok sie. Geukarang lam seurati Aceh, "Kuék u glé, kujak koh kayée. Paneuk kukoh lhée, panyang kukoh dua." Pakon nyang paneuk geukoh lhée? Ureuëng Islam didong rot kafé, lhée payah koh. Ureuëng kafé didong rot kafé wajar maka geukoh sa. Geukarang nyak lam seurati Aceh. Nyan ban hanya bak geupeudong Islam ateueh bumoe Aceh nyoe. Sagai keubu, u keungkeut, asab keu keuleumbu, apui hu keu jalimbot. Sagai keubu, apui hu, sagai keubu, u keungkeut, asab keu keuleumbu, apui hu keu jalimbot. Geukoh sagai liah teuh, geuramah sagai lima teuh. Geuék keudeh u glé hana makanan lam Jeupang, lam Beulanda. Maka geutrép broh lam glé, geupot asab ateueh tuboh, bék kab tuboh jamok, hana keuleumbu nyak lam glé. Apui hu keu jalimbot, geulayu jaroe, geurahô muka, meunan hanya bak keubeudong Islam ateueh bumoe Aceh nyoe. Maka lôn tuan mohon keupada aneuk-aneuk lôn nyang ka jeuet keu peujabat nyang masih muda-muda meutuwah, bék ka kutak-katik neuk Islam nyang na bak nanggroe Aceh, bék ka kutak-katik neuk adat nyang na di Aceh, bék ka peujareueng sah seumayang lé awak kah hama agama golom muphom, musyawarah ngon ulama Aceh. Aceh le that-that ulama mantong lam gampông-gampông, musyawarah neuk bék meusurok deungon Allah Subhanahu wa Taala. Le that-that ulama-ulama mantong lam gampông. Hanjeuet takutak-katik nyoe. Leubeh beulom Pidie nyoe cukôp mulia nyak. Abu Hasan Krueng Kalé neuturi mak. Abu Hasan Krueng Kalé. Abu Hasan Krueng Kalé Syekh Tujoh nyan, Syekh Tujoh. Pakon Syekh Tujoh, ban tujoh boh, ban tujoh droe saboh nèk Syekh. Syekh Haji Hasan Krueng Kalé, aneuk Syekh Haji Hanafiah. Syekh Haji Hanafiah, aneuk Teungku Syekh Haji Abbas. Syekh Haji Abbas, aneuk Teungku Syekh Haji Abdurrahman, Teungku Ija Meulaboh, Dewa Teungku di Kubu. Teungku Syekh Haji Abdurrahman, aneuk Teungku Syekh Fadil. Syekh Fadil, aneuk Syekh La'badah. Syekh La'badah, aneuk Syekh Al-Haji, Haji Al-Haurani Ibnu As-Sab'ah dari Mekah, geuboh nan Syekh Tujoh. Nyan beukateupeue nyak lahé di Sanggeu Pidie. Lahé di Sanggeu Pidie. Pakon lahé Abu Hasan Krueng Kalé di Pidie mak? Ubena ulama di Aceh Rayeuk dilét lé Beulanda mandum. Hana ho geuplueng lé jak meulindong, geuplueng ulama Aceh Rayeuk keunoe u Pidie mak. Pakon? Kana yö keu Beulanda. Maka blah déh Gunong Geurutée mi ateueh nama Indra mandum Hindu. Indra Puri Hindu, Indra Patra Hindu, Indra Jaya Hindu Lamno, Indra Purwa Hindu di Gurah. Nyang ateueh nama Indra mandum Hindu, Indra Budiman Hindu. Indra Budiman mak, Hikayat Indra Budiman geukarang di Teungku Nyak Tiahawa di Jeunieb. Na neuturi mak Teungku Nyak Tiahawa. Lôn tuan treb that peugah-peugah haba beliau. Teungku Nyak Tiahawa na mi nam buleuen sapeue, nam buleuen inong, nam buleuen agam. Kadang-kadang watée kampanye Partai Kaabah geuduek lam kawan ureuëng agam, nyan ka agam. Kampanye ukeue kadang-kadang geuduek lam kawan ureuëng inong, dakwah geuduek lam kawan ureuëng inong, nyan ka inong, nam buleuen sapeue, ureuëng Blang Mé Timu Jeunieb, khonsa wadéh Teungku Nyak Tiahawa, tapi keuramat geuh di Jeunieb. Gobnyan karang Hikayat Indra Budiman. Maka nyang blah déh Gunong Seulawah ateueh nama Indra mandum Hindu, Indra Puri Hindu, Indra Patra Hindu, Indra Purwa Lhoknga Hindu, Indra Jaya Aceh Jaya Hindu. Nyan mandum Hindu, Indra Puri ngon Indra Patra nyan geuprang lé ulama Pidie gabong ngon ulama Aceh Rayeuk. Talo Indra Puri, talo Indra Patra, teudong lah Indra Puri, teudong Indra Patra. Indra Puri kana raja inong, geuboh nan Puri. Indra Patra kana raja jih agam, geuboh nan Indra Patra. Meuseujid tuha Indra Puri nyan kon meuseujid, candi teumpat ibadat ureuëng Hindu, geujadikan lé meuseujid di Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman, geuboh nan meuseujid, nyan candi teumpat ibadat ureuëng Hindu, geujadikan meuseujid di Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman, nyan teutipék bak gamba nyan mak. Nyan dub hebat ulama Pidie. Inoe cukup keuramat meuseujid nyan. Tinggai Indra dua boh, Indra Jaya ngon Indra Purwa. Di muprang hana talo saho, hana talo saho. Dipike lé Indra Jaya, nyoe meunyoe kon talakée bantu bak Raja Peureulak. Geukirém teuntra lé Raja Peureulak, 300 droe, pimpinan prang Abu Lam Peuneueng, untuk jak bantu Indra Jaya. Óh trok di pucak Gunong Seulawah, geukheun lé Abu Lam Peuneueng, "Beudôh mandum geutanyoe tameuseulaweuet keupada Nabi deungon beureukat seulaweuet, bèk tapeu Islam awak suku Portugis nyang tinggai di Lamno, teumasok di Indra Jaya." Geumeuseulaweuet di pucak Gunong Seulawah, 300 droe. Óh lheueh meuseulaweuet, geuikrarkan lé Abu Lam Peuneueng, "Pada ini hari saya nyatakan, saya beri nama gunung ini Gunung Salawah." Nyang takheun Seulawah di tanyoe. Nyang keu jih tanyoe nyoe nama gata gura kon Aceh ta-Islamkan, Islam ta-Acehkan. Taboh nan aneuk teuh Bardan, tahôi Beureudan. Taboh nan aneuk teuh Ibrahim, tahôi Sibram. Di aneuk inong-inong watée lahé geuboh nan lé mak, watée ubit Aisyah, jak kuliah Banda Aceh, jok nan keu cowok Iin, ka that geuliek saya. Di aneuk agam watée lahé bak mak geuboh nan Marzuki, trok Banda Aceh balek nan geuboh nan Iki. Hana teudoa lé. Padahai Aceh nyoe mak awai kon ka maju, 557 thon sigohlom teubiet, thon Masehi, 557 thon sigohlom Masehi Aceh nyoe nyak ka makmu neubi Allah. Reuloh Ka'bah Baitullah dibanjir kota Makkah, Raja Aceh geubantu 80 kilo méuh murni, ureuëng Aceh bantu rehab Ka'bah, ka maju Aceh. Ha, maka lôn tuan thon 72 teuingat watée kawen Bang Long di Jeunieb. Kawen Bang Long di Jeunieb thon 72 Aceh ka maju. Kamoe ka peugét, peukheun lam gampông ka na perhiasan. Peugét helikopter. Listrik hana di Aceh, tapi helikopter, suwe helikopter digisa. Digisa. Kontak bak baterai. Lampu klap-klip jeuet meupeugét kamoe listrik gohlom na. Palami lam gampông hana sewa kamoe jameun, Nek Bunthok ngon Nek Mariam tukang peugét palami. Nyang pungo Indra Barô Macut Incah ngon Macut Saniah dua geuh. Geukeumé budak. Alat di kamoe hana péh nibak keudè, giléng ngon batée. Kawen aneuk Ibrahim Saleh Peunraja 12 boh geusie keubeue, ié geutarek lamon ngon tima. Bu geudang, hana peugah hék geuh. Lhée uroe lhée malam, nyan jameun. Palami, pakaian Indra Barô hana sewa bak Cina, hana sewa keudè. geupeugét keudroe lam gampông, kaso geusak, geupeugét gapeuh, nyan duek hebat, tapi hana geupeuhét jameun. Óh lheueh nyan teuma watée ureuëng meukawen kamoe ka pasang mik dua boh cong u, ka na tip watée nyan hana geuboh nan kaset, pita geuboh nan. Dan na lagu dan hana geuboh nan lagu dangdut, pajan meu-eu dangdut ka meurosa. Awai lagu hana geuboh nan dangdut, watée lahé Rhoma boh nan dangdut. Jameun na lagu watée ureuëng meukawen kamoe lagu Titiek Sandra ngon Mausi Alatas. Tapi kon nan dangdut, lagu mantong geuboh nan. Lagu Titiek Sandra ngon Mausi Alatas. Lôn tuan teuingat lagu Titiek Sandra nyan lagak-lagak that, jeuet keu contoh teuladan. Saboh na teuingat lagu nyan, bék na salah meunoe. Ke manakah sayang tujuan kita pergi bergembira malam ini, bergembira malam ini? Terserah padamu ke mana engkau mau, bilang dulu sama ibu, bilang dulu sama ibu. Nyan kheun Titiek Sandra, terserah bak bang, barangkaho jeuet tajak tapeugah bak mak ilée, meunan makna lagu. Bagaimana kalau kita ke Binaria, banyak pengunjungnya, melantai di sana. Dengan hati rela ku pergi bersama, tapi jangan lupa kembali segera. Marilah bersama kita ke Binaria bergembira malam ini. Nyan lagu dangdut Titiek Sandra thon 72, kawen bang lôn tuan idéh, indah that-that. Ureuëng tuha geujak ka puta Harun, saboh teuk lagu grup Taloe keuneuk deungoe. Iputa lé si Harun. Mari bermain tali, peganglah di sini, pegang, pegang tali, jangan pegang diriku. Pegang, pegang tali, jangan pegang diriku. Sungguh adik pandai menggoda hati amboi, kini hati abang sungguhlah tertawa. Nyan lagu dangdut jameun meumakna tadeungoe. Lagu dangdut lawét nyoe mak peureunah lôn deungoe bak iputa bak HP lam keudè lôn, lé aneuk miet lôn lakée meuah mak. Aku tak mau cintaku dikocok-kocok, gata geulet mah lagu dangdut. Brok abah-abah teuh tadeungoe. Maka ena beda lagu dangdut jameun, ena beda lagu dangdut jinoe jiôh. Jiôh that-that. Ena beda ureuëng meucewek jameun ngon ureuëng meucewek jinoe. Jiôh, i kamoe jameun kon nyak thon 69 ka na meucewek hana boh nan cewek. Boh meunan meucinta i kamoe. Pajan jak boh nan nyan Keumang Tanjong kan baroesa awai ka Asan Keumbang nan, di pane Keumang Tanjong. Ka nyoe bu? Asan Keumbang. Pajan jak boh nan Adèe Kak Nah kan baroesa awai ka Bengkang ka nyoe bu? Adèe ka Keumang Tanjong ngon lipéh boh nan Adèe. Pajan jak boh nan flu burung kan baroesa awai ka peunyakét taeun ka nyoe mak. Peunyakét taeun. Pajan jak boh nan blender kan baroesa awai ka batèe nupéh. Pajan boh nan jak u laôt camping kan baroesa, boh nan SMA awai ka jak meuramien, ka nyoe. Meuramien cocok basa Aceh meuramien. Pane kawoe Fatimah, kuwoe laôt apa kujak meuramien, ramé awak ramien keuh. Hana lôn ngon mak kujak kan kadang kah sidroe aneuk inong na lapan aneuk agam sigoe ramien keuh. Keuboh nan meuramien. Pajan jak boh nan meucewek nyang agam awak inong keu ureueng inong cewek ureueng agam cowok kan baroesa buet aneuk SMA. Awai aneuk inong kon si Cung ka nyoe mak. Pane kawoe Cung, kuwoe blang macut teunang keu aneuk inong takheun si Cung. Inoe tijak kheun lé pih tadong meujiôh bacut. Baroesa bah boh nan meucewek. Di kamoe jameun geuboh nan meucinta, ilôn 6 thon lôn meucinta. 6 thon meucinta barô kawen. Na lôn meucinta mak barô jih dua ngon Kartini. Mantong SMA lôn watèe nyan. Hana saba lagèe meucinta jinoe. Peuet boh jok surat lam inong saboh kutijak balah. Dari inong watèe trok surat bak aneuk agam pih pakat ngon dek kajak rumoh lôn saat teumalam. Beu ilôn surat bak Bang Him dikeue ka 3 malam kajok hana kutijak balah. Keu Bang Him galak-galak, ku cit keu Bang Him, bèk kapeugah sapat pih kah nyan. Eunteuk kajak rumoh kabantu lôn, bèk kamé-mé ngon. Peue? Dah tabantu lôn, pantôn geuboh Bang Him macam-macam lam surat, dek ka hanjeuet kubalah meusaboh. Aneuk inong mak, ilôn peuet boh jok surat lam aneuk inong saboh kutijak balah. Indah that-that kata-kata anak gadis zaman dulu. Posa malam crôb ateueh tika kamoe teuk lilén sikrek. Crôb baca surat. Ban lôn buka surat, subhanallah, kata-kata aneuk inong jameun, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Dengan bismillah, buah rambut sekarang empat, buah langsat sekarang dua. Tulisan buruk jangan diupat, harap surat dapat dibaca sih. Dipeugah brat mana dibaca surat. Lôn baca saboh nyan teuk meurumpok pantôn saboh treuk. Sudah kubilang jalannya licin, kenapa abang pakai sepatu? Sudah kubilang adinda miskin, kenapa abang cinta padaku sih? 3 minggu mak bat, mak teuheu-teuheu di baca surat nyan. Lôn baca saboh nyan teuk meurumpok pantôn saboh treuk, anak Arab pulang ke Arab, sampai ke Arab menjual kain. Adinda harap beribu harap, janganlah abang mencari lain sih. 3 buleuen mak hai tapajoh bu tabaca surat nyan. Di akhé surat meurumpok pantôn saboh, untuk malam nyoe mantong teuingat. Burung enggang terbangnya malam, jatuh ke dalam ladang padiku. Tidak seberapa kita berkenalan sebelum tahu ayah dan ibu sih. 6 thon kamoe meucewek. Hantom pernah kamoe jak bak rumoh cewek. Cewek hantom pernah dijak bak rumoh cowok. Hana. Jak bak ureueng maté meuhana geumé limai, hanjeuet bak jih kana tunangan. Meujak bak dakwah meunyoe sidroe han geuba, han jeuet jak, mah na geujak mak. Geumé lima geupeuduek lam kawan bak teungoh, kamoe dong cowok beuneuh peugöt jingeuk meunan. Ma meujingeuk deuh boh langôi, 3 buleuen kamoe itheun. Boh langôi deuh 3 buleuen itheun. Até seupôt lé peugöt broh leumo kamoe nyan, thok luweue sandal king, lam kantong luweue sandal king, pasoe gamba trompet titik sanurang musiak latah cawi ateueh bajèe nyan deuh luwa. Boh mi ôk Miss Paris sebeng ôk kamoe. Boh teulok keuieng Levi's, sôk patu tinggi, jak-jak lam jurông yub-yub babah, lé peugöt broh leumo. Jak ukeue rumoh cewek, lhèe-lhèe mamat jaroe jingeuk ikeue rumoh cewek. Ikeue rumoh cewek na runong adèe ija, adèe ileuen rok dalam ngon gutang BH. Nyan 3 thon kamoe itheun. Rok mantong meukalon kamoe 3 thon itheun. Inoe ulèe-ulèe kalang rok meusijeuen han itheun. Maka na beda meucewek, jameun na beda meucewek. Jiôh that-that mak. Meucewek jinoe ngon HP, HP. HP na nyak peunteng donya akhirat. Lôn tuan malam dakwah i Calee, itamong SMS meuninggai Abu Panton, lôn bri phè bak pengumuman. Malam lôn tuan dakwah di Pucôk Tangse, thon barô jih meuninggai Abuya Muhyiddin Wali, thon putôh jalan. Lôn tuan bri pengumuman lam dakwah, ureueng beurangkat mandum Banda Aceh, jak bak janazah Abuya. Teumasok Abu Panton poh 5 beungoh lôn tuan ngon Abu Langkawi sigoe trok. Pimpinan suboh Samadiyah lôn peutama ngon Abu Langkawi meuninggai Abu Panton. Maka HP peunteng donya akhirat. Tapi HP nyoe zalim kelas kakap bangsat donya akhirat. Meunyoe HP nyoe dimat lé teuntra dan polisi, teuntèe saja masalah keamanan. Meunyoe HP nyoe dimat lé kontraktor, masalah bangunan. Meunyoe HP nyoe geumat lé teungku pesantren, masalah pengajian. Meunyoe HP nyoe dimat lé pelacur, untuk apa sih? Takheun. Na beungèh neumak lôn kheun keu rineueng pelacur, bèk beungèh neumak. Karena watèe takheun keu rineueng pelacur, kana kamoe-kamoe agam dalam. Keupanjangan pelacur, pelayan lelaki curang. Pelayan lelaki curang. Meunyoe HP nyoe imat lé pelacur, insya Allah nanggroe Aceh nyoe hana trép lé keumah mak. Gohlom na sidroe dukon mampu geucok aneuk gadih di teungoh-teungoh mak dan ayah. Nyoe yah, nyoe aneuk gadih, nyoe mak, gohlom na dukon, keucuali SMS. SMS leubeh paléh daripada nyang paléh mak. Meunyoe neubeudôh droe neujak u peukan neumita eungkôt surée hana lé ka keunong éh. Neumita ôn bayam keudeh-keudeh hana lé ka layée. Leubeh mangat neumita porno lam HP aneuk droe daripada neumita eungkôt surée keudeh peukan. Neupatéh punyok lôn dukoh. Punyok lôn dukoh. Maka mi dan ayah, 2 thon nyang ka u likot, itu bie bak koran Serambi. 2 tahun lagi di Indonesia, santri-santri sekolah SD, SMP wajib pakai HP. 2 thon ka u likot. Lheueh 2 thon neuteubiet lam koran, hana trép ka trok peunyakét covid. Langsong rumoh sikula teutup. Mak beulajar di rumoh, peurunoe aneuk untuk beulajar bak HP. Di Banda Aceh dua droe ureueng inong geutaleuek lé lakoe geuh, karena hana geuteumeung peubuet-buet nyang keuwajéban droe, gadôh meungajar bak HP, geupeurunoe aneuk keutik HP di Indonesia. Maka lôn mohon bak aneuk-aneuk lôn di Tiro, Islam nyoe aneuk bèk ka harap-harap bak peujabat tinggi neugara nyak beuh. Na ka deungoe aneuk presiden dijak beuet u Mesir. Na ka deungoe aneuk menteri jak beuet keudeh u Arab Saudi. Meutingkat aneuk gubernur neuk hana geujak jok lé bak dayah. Meutingkat aneuk bupati sang dit that-that jak jok bak dayah, mandum meululu sikula. Maka Islam nyoe aneuk bèk ka harap-harap bak peujabat-peujabat tinggi neugara. Malah aneuk peujabat tinggi neugara diteujeuet caci Nabi Muhammad, diteujeuet caci Allah. Nyata takalon bak HP. Apakah, siapakah yang memerdekakan Indonesia ini? Nabi Muhammad atawa Soekarno? Diteujeuet kheun meunan bak HP, bak YouTube. Padahai jawaban jih, yang memerdekakan Indonesia ini Abu Beureueh ureuëng Aceh bersama Soekarno tidak terlibat Nabi Muhammad, na'udzubillah, sallallahu alaihi wasallam. Beurani dikheun lé pejabat tinggi negara. Maka lôn mohon bak aneuk-aneuk muda di Pidie, bentuklah kesatuan pemuda-pemuda nyak tateurakkan agama Islam nyang na di Aceh. Hana peue taharap bak pejabat-pejabat di negara. 30 thon aneuk dayah ijak beuet bak dayah, hana beuban pemerintah Republik Indonesia meulimong rupiah. 30 thon aneuk Aceh ijak beuet bak dayah, hana beuban pemerintah Republik Indonesia meusaboh rupiah. Nyang beuban pemerintah tamat kuliah pat neupeuduek kayée. Maka peunteng that agama tatingkatkan lam gampông Midan. Maka Islam nyoe brat that-that mi, brat that-that. Nyang keujeuet hadirin kaum muslimin nyang berbahagia, adat istiadat Aceh hana lé mak. Malah HP nyoe tukang meucewek. Malah diintruksi dalam rumoh sikula, SD, SMP wajéb pakai HP, menentang dengan ulama Aceh. Setiap dayah yang ada di Aceh diharamkan pakai HP, santri di bawah umur. Dayah Abu Jafar Meukeuk, Abu Hasbi di Bakongan, Walid Marhaban lôn tuan Langkah hareuem pakai HP lam dayah. Dayah Abu Tailah Ulèe Titi diharamkan pakai dayah HP santri di bawah umur. Dayah Tumim Lam Ladeh, Abu Paya Pasi, seluruh dayah di Aceh yang ada di Aceh bisa diharamkan oleh ulama Aceh untuk dilarang pakai HP di dalam dayah. Nyang peureulée geutanyoe tanyong, ibu SMP, ibu SMA, ék mampu larang HP bak aneuk murit? Nyoe dalam rumoh sikula gohlom mampu larang HP murit. Punyok nyan, punyok kée neukoh, inan akan lahé aneuk bajeueng, leupah le seumeunang bajeueng gara-gara HP paléh mak dan. Nyoe kadang-kadang tabloe HP Banda Aceh 5 juta tapeuduek ateueh meja. Icok lé aneuk teuh bak mat-mat, "Pak, rhot reuloh HP." Peue kheun lé mak? "Alah, hai meulatang asèe nyan ka geutampa kée lé yah keuh. Hana lé ka geupoh kée lé yah keuh, ka reuloh HP yah keuh bak geubloe 5 juta mantong, kumeugunsi dua kuloe. Nyoe bèk kok kakah rumoh beuh." Beungèh mak apabila reuloh HP buet aneuk. Tapi reuloh aneuk buet HP, soe na mak nyang beungèh? Hana. Tapi meunyoe reuloh HP buet aneuk, aneuk-aneuk han jeuet woe rumoh, nyan ka meutuka mak. HP jak lét mai keudeh, aneuk bèk reuloh gara-gara HP mak. Maka pemerintah Aceh, maka ulama Aceh bisa diharamkan pakai HP di dalam dayah, seluruh dayah nyang ada di Aceh. Tapi pemerintah geuanjurkan pakai HP dalam sekolah, menentang dua tiga. Nyang keujeuet peunteng that kesatuan aneuk muda bangkit supaya tapeubuet adat-adat kembali di Aceh. Malah lôn tuan teuingat lôn na mak, dara barô jameun di Aceh, 7 malam ka iwoe linto rumoh gohlom teupeulôh bak langui. 7 malam linto barô diéh ngon dara barô, gohlom teupeulôh bak langui. Gaca bak gukée boh langui mantong paténg-paténg, bèk ban Vespa rayeuk boh langui. Éh ka keu éh 7 malam, ka 6 malam éh boh langui, meuteutôk boh langui gohlom, meuteuploh gohlom. Dara barô sira éh mata blek, blek, blek ujong tampông. Di linto barô sira éh blek, blek mata ujong para. Lam até dara barô, nibang ka 6 malam geuwoe bak lôn, han meugeuglik aku sigoe, dan ka geuglik aku meusigoe. Bak geupeugah haba bak apeh barô kan, göt keudeh haba, até teugoe keunoe meusikrek su, tai teubiet geutak urai bang lam até dara barô. Di linto barô meunyoe bak panté jaga lheueh keu kée peugah haba, tapi trok bak rumoh mak tuan ku sikrek su hai teubiet. Di awak dom dien pih 3 malam di dong dipeugah hai gereng-gereng siat. Éh ka keu éh meunan. Ilikot dara barô, linto. Padahai na mak, ureueng inong hareuem bi rueng keu lakoe. Lam manah bak aneuk gohlom kawen. Bi cit keuneuk peulikot lakoe lakée meu'ah bang, na peumeu'ah bang buku seumula, bunoe blang sakét that keuieng meupeulikot dara wan jeuet dek nyan jeuet peulikot lakoe. Mai dara barô jameun dipeulikot lakoe kana malée that-that, mak malée that-that. Malam keutujoh trok jén ijak peurakan dara barô ngon linto barô. Maka jén jameun beda ngon jén jinoe. Jén jameun göt that akai mak, ijak peulumpoe nyang göt-göt keu linto barô, nyak lakan linto barô ngon dara barô. Peue ijak peulumpoe nyan keujadian gampông lôn tuan. Di linto barô nyan malam keutujoh gohlom geuteutôk peurumoh, di peurumoh gohlom geucugeh lakoe meusigoe. Trok jén malam keutujoh. Ijak peulumpoe lé jén bak linto barô, sang-sang geupakat jak u grong-grong jak pajoh mi calok ngon dara barô. Lheueh boh mi calok dua boh piréng lam lumpoe geuh. Geupajoh, geupajoh, geupajoh mi calok linto barô. Ka 11 pingan geupajoh mi calok lam lumpoe. Padahai kon mi calok nyang geupajoh, boh langui peurumoh geumamoh, geumamoh, geumamoh. Ka 11 habéh boh langui lam babah geuh. Pajan bucok rahsia sigoe lam boh langui dara barô na kép teupé saboh teudong bak langét linto. Ka geulét mai. Kupike keu mi calok padahai boh langui ku uma geuh that malée. Teuma peugah bak mak ka malée that kép. Lam até linto barô. Nyan teukeupak linto barô, ibeudôh dara barô bacut-bacut, itanyong, "Peue bang na tarek ôk ulôn teungoh malam, peue na bèk khém bak ulôn kon, dek lôn lakée meu'ah, kon kutarek ôk kah, sang-sang kulumpoe kupajoh mi calok grong-grong. Ka 11 pingan kupajoh mi calok, kon mi calok boh langui kah, kèk kumamoh jak nyoe." Teungku, saban that-that lagèe lumpo lôn, bak nyan ilôn kulumpo tantang di gutée kulét sibén. Nyang keu malam nyan, hai mak rakan dara barô linto. Nyang keudup madé jameun. Ena madam bèk balée, ena balée jôh that-that mak. Nyang keujeuet tanyoe bèk tateupeue Islam thôn 45 keudroe bajèe, meuadat thôn tiôp, meuadat hai tapi salé mi dah. Padahai nanggroe tanyoe cukôp mulia geubri Allah Subhanahu wa Taala mi. Mulia that-that. Neukalon teuk leubeh-leubeh di Pidie. Tacok saboh, bèk lé takheun tapahareuem memperingati Maulid. Keulebihan-keulebihan ulama nyang na daerah Pidie tacok. Abu Waido lam Pusaka. Abu Waido lam Pusaka nama geuh Teungku Syekh Darussalam. Teungku Syekh Darussalam. Abu Beureueh nyan gurèe geuh, Ayah Hamid Samalanga, Ayah Farhan Hamid nyan gurèe geuh. Na ka teusoe nyan Abu Waido lam Pusaka nyang boh nan Blang Pidie Aceh Selatan, Abu Waido boh nan Blang Pidie. Nyang peuislam Raja Batak Teungku Chik Pantai Geulima, Pidie Jaya, nyang peuislam Raja Batak. Nyang cipta MUI, teudong MUI di Jakarta, Abu Abdullah Ujong Rimba. Geucipta nama MUI geujok keu Buya Hamka, maka teudong MUI Jakarta di Aceh geupeuna MPU. Ha. Nyang karang kitab lapan nan teusoe mak, Teungku Chik di Langét Leueng Putu Pidie Jaya. Mantong bahasa Aceh bak lapék kitab lapan. Alhamdulillah sekalian puji Allah Rabbi Tuhan kuasa. Setelah puji Allah wahana selawat meuharapkan Sayyidina. Anjai subhanallah, wasiet sepatah dagang nyang hina. Nyang kata-kata Teungku Chik di Langét Leueng Putu, mantong bak lapék kitab lapan. Teungku Chik Waido meureubot janazah watèe geuneujak woe bak Allah. "Abu, meunyoe abéh umu droe kuburan droe lam lampôh meuseujid, lam lampôh dayah, Abu." Geujaweueb lé Teungku Chik Waido lam Pusaka, "Wahai aneuk lôn, bèk tareubot janazah lôn, lôn damé jeuet nyak." "Jeuet, Abu." Geuteubiet Abu Waido luwa rumoh, geudong di leuen. "Lihatlah, wahai anakku, aku melemparkan tongkat. Di mana jatuh tongkatku, di situlah engkau buat kuburanku." Geucok tongkat lé Abu Waido, geurhom arah Ka'bah, geurhom geulakèe peutunjok bak Allah. Geukeuih lé Allah bacut-bacut keudeh ngon angén, rhot ié leubeh keumang tanyong bak binéh pasi. Disinan kheueh rhot tongkat Teungku Chik di pasi, malam 4 Maulid baroesa lôn tuan, disinan Maulid lôn tuan, lôn tuan peugah haba bak kuburan Teungku Chik di pasi. Geuboh nan Teungku Chik di pasi, nyan keunan kuburan. Watèe tsunami baroesa meutabeng ié han trok jak keunan. Geujak uko jiôh dipo tongkat lé ulama Aceh, 21 batèe kureueng bacut jiôh dipo tongkat geurhom lé ulama Aceh. Meunyoe tapeugah bak aneuk muda Aceh han tom peunah dijak beuet, ulama Aceh geurhom tongkat 21 batèe, peue jaweueb? Nyan hai mat bak leumé akai, Teungku, hai mat bak leumé akai. Meupéh tatanyong akai kah göt. Akai kah göt. Nyang keujeuet mak meuhana tabeuet kitab tauhid, salah tamarit jeuet keu kafé. Nyak Rasulullah na neupeurara janggot, leubeh saboh geunggam geukoh. Geutanyong lé sahabat, "Ya Rasul, keupeue neukoh janggot?" "Inoe ileumèe lôn, leubeh janggot hai lôn tanggong ileumèe." Rasulullah na neupakèk jubah, Rasulullah na neupakèk syeuruban, Rasulullah na neupakèk jubah, Rasulullah na neupakèk rida, Rasulullah na neupakèk tungkat. Maka Rasulullah geumeuna, "Hai ulama Aceh, tapakèk janggot lagèe janggot lôn, tapakèk jubah lagèe jubah lôn, tapakèk syeuruban lagèe syeuruban lôn." Janggot ulama Aceh bèk ka saban lagèe janggot-janggot nyang trok keunoe lôn seurami nyang hana saban. Syeuruban ulama Aceh bèk ka saban lagèe syeuruban-syeuruban nyang trok keunoe lôn seurami hana saban. Bajèe jubah ulama Aceh bèk ka saban lagèe jubah-jubah nyang trok keunoe nyoe nyang hana saban. Tungkat ulama Aceh bèk ka saban lagèe tungkat-tungkat nyang trok keunoe lôn seurami. Janggot nyang trok keunoe lôn seurami baroesa janggot bak diduek gutèe, tungkat ngon poh asèe, syeuruban ngon pot abèe, hadih ngon teumipèe, rusak aneuk muda Aceh beuna, janggot minata Abraham. Maka lôn amanah bak keuseudroe aneuk muda. Apabila trok tamu dipakèk bajèe jubah meujanggot, dipakèk syeuruban lakèe ibadat bak meuseujid Abu, seulama sigoe minggu meusijeuem bèk kabri. Walaupun dimeurateb lagèe dimeurateb, "La ilaha illallah, la ilaha," han jeuet teurimong. Walaupun dikheun, "Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim," bèk teurimong. Pakon? Etikeuet han saban ngon Ahlussunnah wal Jamaah. Nyan nyang tamong lam meuseujid jak ibadat sibuleuen, Tuhan di langèt. Mak Nabi Muhammad ngon yah Nabi Muhammad lasoe nuraka. Nyan etikeuet jih, maka bèk teurimong meusijeuem, walaupun janggot lhèe boh empa. Bèk teurimong. Amanah Iskandar Muda. Ulama na nanggroe Aceh tamatan dayah beuh, nyoe kon tamatan dayah nyan kon ulama. Pakon ulama nanggroe Aceh tamatan dayah, meukon tamatan dayah ulama, kon ulama. Ulama Aceh nyan geujak beuet 30 thôn geujak beuet. 30 thôn geujak beuet lam dayah. 20 thôn geubeuet nyang meutuléh, 10 thôn teuk nyang hana meutuléh geubeuet. Nyang hana meutuléh nyan huköm andai kata mak ulama Aceh. Huköm miseue. Abu, nyoe miseue. Ka lôn geujak meuladang keudeh u glé, Abu. Ha. Teuka saboh asèe dipeurkosa kak lôn lé asèe, Abu. Hinoe kak lôn ka meumè, ka lahé aneuk manyak saboh. Agam, Abu. Ka na umu 15 thôn. Oh. Lôn keuneuk tanyong bak Abu, aneuk keumuen lôn nyan na payah seumbahyang, wajéb seumbahyang kheun ulama. Abu, kak lôn hana lakoe. Geujak meuladang keudeh u glé. Teuka saboh asèe dipeurkosa kak lôn lé asèe. Ka na yö geuteukok iyeuh meugeutheun treuk. Jinoe kak lôn ka lahé saboh aneuk agam ka na umu 16 thôn. Lôn keuneuk tanyong bak Abu, aneuk keumuen lôn nyan na wajéb seumbahyang, nyan huköm andai kata. Geujaweueb lé ulama, wajéb seumbahyang. Abu, aneuk keumuen lôn yah jih asèe, adak yah asèe, wajéb seumbahyang. Na neuteuho. Adak yah asèe, wajéb seumbahyang. Yah geutanyoe nyoe nyan, nyoe asèe yah teuh. Seudangkan aneuk manyak nyan yah asèe wajéb seumbahyang. Peue lom yah tanyoe kon asèe yah. Nyang keujeuet neupeugah hai mak bak aneuk, sakét that até kudakwah Teungku Adi beukeulai sidroe teuk. Geupeugah aneuk manyak jih yah asèe wajéb seumbahyang. Kah, kèe ngon yah kah kon asèe meutuwah. Ka seumbahyang. Seudangkan aneuk manyak nyan yah asèe wajéb seumbahyang. Peue lom yah tanyoe kon asèe, nyan huköm andai kata. Kon andai kata. Maka Iskandar Muda geuamanah hai, nyak göt nanggroe Aceh, syarat jeuet keu geuchik tujoh boh syarat beuh. Lam buku Aceh. Syarat jeuet keu geuchik tujoh boh syarat. Nyang peutama, umu 40 thôn ka angkat keu geuchik, karena Rasulullah diangkat menjadi rasul umu 40 thôn. Na buku bak lôn tuan. Nyang keudua, mengetahui huköm Allah, na tinggai lam dayah 4 thôn 5 thôn ka boh geuchik. Nyang keulhèe, mengetahui adat kanun dan reusam nyang geupeudong lé Raja Aceh, beumuphom bak geuchik. Nyang keupeuet, keturunan nyang baik-baik dan nyang mulia, mantan ketua pemuda, mantan pensiunan tentara, pensiunan polisi, pensiunan pegawai negeri, ka boh keu geuchik, nyak göt nanggroe Aceh. Nyang keulimong, dicintai oleh masyarakat, geucintai masyarakat. Gobnyan galak keu masyarakat, masyarakat galak keu gobnyan, nyan nyang ka boh keu geuchik. Nyang keunam, geucintai keubaikan, galak geuh bak buet nyang gét-gét. Watèe mulod na geuchik, ureueng meuninggai awai trok geuchik. Ureueng sakét geubri thèe lé geuchik. Acara teurawéh di meulasah awai trok geuchik. Nyang keunam. Nyang keutujôh, geubeunci keujahatan. Geuchik masa Iskandar Muda, ikeuneuk tamong buleuen puasa, ubé na ureueng geuhôi meulasah mandum. Droeneuh mi, malam satu nyoe teurawéh peurtama. Ureueng inong nyang na bayi ban lahé, hanjeuet neupeuseuen teurawéh. Lôn amanah bak surah jinoe, bèk neuputa TV lam rumoh sigohlom acara teurawéh seuleusai. Aneuk muda, lôn peuhareuem kapèh batèe bak panteue jaga seulama lam buleuen puasa, leubèh-leubèh lom seulama teurawéh. Na ka deungö? Meunyoe nyan amanah lôn han kapatéh, kèe malam nyoe kutreun geuchik. Malam sa, malam dua aneuk muda dipèh batèe panteue jaga. Geuchik masa Iskandar Muda geumè stempel panteue jaga. Aneuk muda, stempel kupulang bak kah, lôn ka kutreun geuchik. Beumaté ma han geutem ék lé, geuchik masa Iskandar Muda. Tujoh boh syarat, syarat jeuet geuchik, amanah Iskandar Muda lam buku Aceh nyak göt nanggroe. Maka lôn amanah bak aneuk-aneuk lôn di Tiro, hana peuet trok tujoh boh nyak ka piléh geuchik, peuet boh mantong na, alhamdulillah nanggroe Aceh ka göt. Walaupun ureueng mantong muda, tapi akai beutuha. Peuet boh mantong na, nanggroe Aceh ka göt. Nyang keudua, syarat jeuet keu imum tujoh, lapan, 10 boh syarat. Syarat jeuet keu imum meunasah 10 boh syarat. Tasambong ngon ata bunoe. Nyang keulapan, fasih membaca Al-Quran. Nyang keusikureueng, dapat melakukan fardhu ain dan kifayah. Nyang keu-10, panjang akal dan luwah wawasan. Nyang keulapan, fasih membaca Al-Quran. Teungku imum beucarông bak geubeuet, beufasih baca Al-Quran. Geuamanah lé Iskandar Muda. Masalah hana göt su, hana peue-peue. Contoh, tamong buleuen puasa. Watèe tamong buleuen puasa, Isya geudong di teungku imum. Watèe teurawéh pulang keu aneuk dayah ban iwoe gampông. Di teungku imum harôh tahu diri cit. Bèk sampoe ban 30 malam geudong imum di gobnyan, nyan hana ureueng seumayang teurawéh. Lagèe bak ulôn tuan, geubang di Teungku Sa'at. Geukamat di Teungku Su'ud, geudong imum di Teungku Said. Di Teungku Sa'ad igoe tok rot ateueh teusineuk. Di Teungku Said igoe rayeuk teusineuk, di Teungku Su'ud meusineuk, talé igoe lagée teusampôh igoe lam babah. Han geupeulheueh-peulheueh bak aneuk muda geubang ica keudroe geuh. Teucok mic geuteulom teuk. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ék na jamaah? Hana. Pulang keu aneuk muda-muda nyang lagak-lagak su. Neukalon lagée gampông lôn tuan na watée-watée imum Sa'ad imum rejeh. Watée dibang lagak su iwoe Samalanga na aneuk dara lhée droe ijak. Teungku Bileue Kasem deungon geurah kula. Ka kuteupeue ka seubayang keunoe sapeue nyoe. Ku, ida dali bang bunoe. Nyang kon-kon ku nek nyang kon-kon haba nyoe, gara-gara ida dali bang bunoe kajak kah keunoe lhée ka seubayang taraweh. Beureukoh siji kadek kudeh-kudeh kajak. Baroe seupôt watée kée bang pakon kaplueng. Kée bang baroe gét keudeh kubang kaplueng, teupeu nyoe keunoe meulasah kajak. Kana hamé deungoe su Teungku Nek Bileue bang. Hayya 'alas shalah dua boh nafah. Hayya 'alas shalah. Ha, mai keu ureueng. Trok banyak kadang muda geupeugah, fasih membaca Al-Quran. Maka kadang-kadang imum ka tuha bacut geudong imum, imum Isya mantong nyan. Imum taraweh pulang keu aneuk muda-muda, ban woe dayah lagak-lagak suara nyan ramé jamaah. Amanah keu aneuk muda. Nyang keusikureueng dapat melakukan fardhu ain dan kifayah. Jeuet geupriek kafan, jeuet geuteuleukin manyét, jeuet geumeudoa bak ureueng maté, jeuet geusamadiah, jeuet sigala-gala nyan hak Teungku Imum. Nyang keu-10, bandua geusyik ngon imum, panjang akal dan luwah wawasan. Bék rijang beungéh geusyik ngon imum, panjang akal dan luwah wawasan, beuleu akai Teungku Imum. Orang yang mengatakan Maulid Nabi itu haram, Allah haramkan kata-kata haram kepada orang yang mengatakan Maulid itu haram. Neutu'oh deungoe. Orang mengatakan Maulid Nabi itu haram, Allah haramkan kata-kata haram kepada orang yang mengatakan Maulid Nabi itu haram. Nyan kata-kata nahu teumasok mantek. Tuhan Maha Perkasa, Allah Subhanahu wa Taala. Maka Rasulullah mak Aceh nyoe dapat tabanggakan di ureueng Aceh nyoe, maka cukup cocok tapeudong lagée aneuk muda peugah kesatuan tabangkit kembali. Karena nanggroe Aceh nyoe mulia that, geukrem Islam Rasulullah mak keunoe. Kiban cara Islam hana geukrem bak nanggroe laén keucuali u Aceh. Soe kirém? Nabi ka wafeuet geukirém lé keuluwarga Rasulullah, aneuk geuh, cucoe geuh nyan, Hasan dan Husein. Geukirém keuluwarga Nabi keunoe 100 droe, pat geuduek di Aceh Timu Peureulak. Ketua rombongan Syekh Muhammad Ad-Dibai. Syekh Muhammad Ad-Dibai trok keunoe na geumé aneuk saboh nama anaknya Said Ali Al-Mu'tabar. Ali Al-Mu'tabar ho sidroe ho rayeuk-rayeuk. Watée ka rayeuk Said Ali Al-Mu'tabar geubeudôh Raja Peureulak. Geupeukawen Said Ali Al-Mu'tabar ngon adék Putri Makdum nyang beunama Putri Tansyuri ataupun Putri Tansyirnui. Hasil perkawinan Ali Al-Mu'tabar melahirkan seorang putra diberi nama Sayyid Maulana Abdul Aziz Syah. Rot nan keuh lahé mak cucoe Rasulullah, lahé habib-habib, lahé peucut-peucut wan, lahé sayyid-sayyid Aceh nyang hareuem tabri zakeuet fitrah dan hareuem teurimong zakeuet fitrah keuturonan Bani Hasyim lahé teurimong Aceh nyoe. Beliaulah yang mendirikan Islam yang pertama di Asia nyoe, abad ke-9, 1 Muharram, 225 Hijriah, 849 Masehi, teudong Islam di Aceh. Soe nyang peudong Islam di Aceh? Sayyid Maulana Abdul Aziz Syah, aneuk Sayyid Ali Al-Mu'tabar. Sayyid Ali Al-Mu'tabar aneuk Sayyid Muhammad Ad-Dibai. Sayyid Muhammad Ad-Dibai aneuk Sayyid Ja'far As-Sadiq. Sayyid Ja'far As-Sadiq aneuk Sayyid Muhammad Al-Baqir. Sayyid Muhammad Al-Baqir aneuk Sayyid Ali Zainal Abidin. Sayyid Ali Zainal Abidin aneuk Sayyidina Husain. Sayyidina Husain aneuk Sayyidatina Fatimah radhiyallahu an binti Rasulullah. Sikureueng droe mak dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lahé Islam di Aceh nyoe mi dan ayah. Dari Sayyid Maulana Abdul Aziz Syah melahirkan seorang putra diberi nama Sayyidina Abdul Rahman Syah. Beliaulah mendirikan dayah pertama di Asia nyoe, teudong di Aceh Timu Peureulak, geuboh nan Dayah Darul Kamal Al-Aziziyah. Dayah nyang keudua teudong di Cek Kalabayeun, geupeudong di Sayyidina Abdul Jalil Syah. Maka di Aceh tidak ada yang bernama pesantren, tidak ada. Pesantren dua macam di Aceh nyan. Na pesantren di Aceh hafid Al-Quran, tetapi diharamkan beuet kitab kunéng, diharamkan maulid, diharamkan kenduri, diharamkan taleukin manyét, diharamkan samadiah ureueng maté. Tapi jih hafid Al-Quran. Rasulullah neupeugah, watée donya keuneuk kiamat, lahé hafid-hafid Al-Quran tidak mengetahui tentang hal fikih. Tapi na pesantren di Aceh, hafid Al-Quran, aneuk lôn tuan sendiri, tapi wajéb beuet kitab kunéng di Pangwa Teugadeng. Maka di Aceh tidak ada yang bernama pesantren, yang ada dayah. Dalam dayah nyan Raja Banten dijak beuet, dalam dayah nyan Raja Turki dijak beuet, dalam dayah nyan Raja Afrika Selatan dijak beuet, dalam dayah nyan mak lahé Ahlussunnah wal Jamaah nyang cukôp keutat ateueh Aceh nyoe, han ék linteung di sidroe ureuëng mi dayah. Maka sinoe keuh lahé ulama-ulama besar mak. Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Samad nyak na katuri, Teungku Chik di Tiro geujak beuet keudéh Meukah, geujak beuet Meukah. Sigoe ngon Snouck Hurgronje. Dubna geujak lheueh geubeuet di Meukah, Teungku Chik di Tiro geuwoe keunoe Aceh. Padahai Teungku Chik di Tiro putra Pidie asli. Geuwoe jak beuet di Meukah geumeukawen ngon aneuk Abi Lam Pisang di Aceh Rayeuk. Lheueh geumeukawen Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Samad ngon aneuk Abi Lam Pisang Aceh Rayeuk. Lahé saboh aneuk agam. Aneuk agam nyan geupeukawen ngon Cut Mirah Gambang aneuk Cut Nyak Dhien, lakoe peutama Panglima Ulèe Lheue. Lakoe nyang keulhèe Cut Nyak Dhien, Teungku Umar Johan Pahlawan, kuburan di Mugo Rayeuk Meulaboh. Lheueh meukawen Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman ngon aneuk Abi Lam Pisang Aceh Rayeuk, lahé saboh aneuk agam. Aneuk agam nyan nyak geupeukawen ngon Cut Mirah Gambang aneuk Cut Nyak Dhien. Lheueh meukawen Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman ngon Cut Mirah Gambang, lahé, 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 keuturonan keulhèe, lahé lah wali geutanyoe Hasan Muhammad di Tiro. Wali nyak keunan ka pluek, wali ulama. Sigohlom geubeurangkat Sweden, sigohlom beurangkat Sweden keudéh, wali seumpat geubeuet, geuseumeubeuet di Aceh, kitab Arab. Maka wali nyoe keunan ka pluek. Seumpat geuseumeubeuet bak pesantren Syekh Muhammad Saman deungon kitab Arab. Maka wali keunan ka pluek. Maka mi dan ayah le that-that ulama. Nyang lôn keuneuk peugah keu nyan mak, Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman, keukuatan nyang geucang bak leubue maté kaphé. Geucang bak leubue maté kaphé. Keukuatan tanyoe jinoe tacang kaphé maté bak leubue. Dipike lé Beulanda, meunyoe lagèe nyoe keukuatan ulama geucang bak leubue maté kaphé, meuteujeuem hanjeuet tadong lé inoe. Maka dipeugöt tarohan mak lé Beulanda, "Siapa saja mampu membunuh Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman, kami berikan jabatannya mukim." Mukim. Ibeudôh sidroe bansa Aceh pengkhianat. "Saya mampu. Asalkan engkau berikan jabatan saya mukim, silakan." Ijak bak Teungku Chik Tiro jak tanyong, "Peue teuma ék neupajoh Abu?" "Han ék lôn pajoh sapeue, aneuk lôn lam keuadaan sakét, kureueng seuhat dan lôn hék that-that." Jabatan Teungku Chik di Tiro, Muzabbirul Muluk, Presiden Aceh. Aceh watèe nyan mak ngon Jakarta hana roh syedara. Hana roh Aceh usah bubé beudeueng po. Aceh, Aceh, Jakarta, Jakarta. Pulo Jawa, Pulo Jawa, Pulo Aceh, Pulo Aceh. Hana roh hubungan Jakarta ngon Aceh. Muzabbirul Muluk. Itanyong bak Teungku Chik di Tiro, "Nyang na meuheuet neupeue, Abu?" Meusireuk narit Teungku Chik di Tiro, "Nyang na meuheuet lôn nyak sie beureukiek nyan na meuheuet lôn." "Alhamdulillah, ka asé kupoh Teungku Chik di Tiro." Maka dimita lah beureukiek. Lôn tuan bri thèe bak droe-droe neuh mak. Nyang boh tuba lam sie beureukiek, ureueng inong Aceh mak, ureueng inong Aceh peurumoh La Huda. Maka nyang poh Aceh, Aceh. Nyang reuloh Aceh, Aceh. Nyang reuloh agama di Aceh, Aceh. Nyang reuloh adat Aceh, Aceh. Nyang hanjeuet peugah keu bansa Aceh, ureueng Aceh sendiri beungèh tapeugah keu Aceh. Kareuna takot reuloh jabatan. Peurumoh La Huda mak nyang boh tuba lam sie beureukiek. Watèe ka masak tagun sie beureukiek, diundang Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman bak gampông cukôp jiôh kota Banda Aceh, lôn tuan dua goe lôn tuan dakwah di sinan. Gampông nyan gampông cukôp mulia, seuring geukunjông aulia Allah keunan. Lam gampông nyan hana teupat lé Beulanda, keunan diundang Teungku Chik di Tiro. Lheueh geupajoh bu Teungku Chik di Tiro, geujaweueb, geupeugah haba lhèe krek, "Wahai aneuk lôn bansa Aceh, hana treb lé lôn meutuwah lôn keuneuk jak woe bak Allah. Makanan mangat ka na lam tuboh lôn, lôn ka lôn pajoh tuba meutuwah. Lôn amanah bak gata aneuk, nanggroe nyoe tajaga beugöt-göt. Nanggroe nyoe geukirém Islam, lam nanggroe nyoe geukirém Quran Rasulullah, nanggroe nyoe teudong Ahlussunnah wal Jamaah, nanggroe nyoe lahé aulia-aulia Allah neuk, saboh nafah teuk neuk keuneuk abéh mu, bèk sagai-sagai ka tundok keu kafé seulaén pada Ahlussunnah wal Jamaah meutuwah. Amanah Teungku Chik, lôn keuneuk jak woe bak Allah." Abéh mu Teungku Chik di Tiro balek mata, cok seumanoe peugah phan seumayang, meunyoe kuburan Umeureuek ié lam Indrapuri, bak lôn tuan peugah haba milad baroesa, isinan lôn tuan peugah haba bak kuburan wali baroesa di milad, memperingati milad di Aceh, lôn tuan ceuramah baroesa sinan. Nyang lôn keuneuk peugah bak aneuk-aneuk lôn di Pidie meutuwah. Kata-kata ulama Aceh neuk kamat kata-kata Teungku Chik di Tiro, nèk geutanyoe. Sungguh biadab bansa Aceh nyoe, ya Allah. Barô jabatan mukim dijok lé Beulanda di tempoh ulama cukôp meuhai. Hana rayeuk jabatan mukim, paleng rayeuk 12 boh meunasah saboh mukim. Meuhai that-that Teungku Chik di Tiro, Syekh Muhammad Saman, geucang bak leubue maté kafé. Barô jabatan mukim dijok lé Beulanda di tempoh ulama cukôp meuhai. Peulom jabatan camat, peulom jabatan bupati, peulom jabatan menteri, Peulon jabatan presiden, ma-ma hana turi, Islam taturi, ureueng-ureueng chik, nabi-nabi han turi gara-gara jabatan. Barô jabatan mukim dijok lé Belanda, itimpoh ulama nyang cukup meuhai. Peue teuma taboh nan gampông nyan, dalam gampông nyan di Tuba Teungku Chik ditiro lé Belanda. Bèk gadôh seujarah di Aceh, geuboh nan hai nyak Gampông Lam Teuba, Banda Aceh. Gampông Lam Teuba, Banda Aceh. Di sinan keuh nyak di Tuba Teungku Chik ditiro Syekh Mat Saman. Maka le that-that neuk nan gampông bak di Aceh nyang beuseujarah kaitan ngon awai. Pakon geuboh nan gampông lagèe nyoe? Pakon geuboh nan gampông Kawai 16 bak teumpat dakwah lôn tuan baroesa? Sidroe ureueng tuha 97 thon umu geuduek di sampéng lôn tuan. Abu nyan geumeutungkat, "Abu, lôn keuneuk tanyong pakon geuboh nan Kawai 16." Teungku, 16 droe ureueng 'oh itak han lheueh. 16 droe ureueng ibadat hana tatu'oh lé tanyoe, halôh that-that ibadat keupada Allah. 'Oh itak han lheueh, diracon han keunong. Nyan keuh ureueng nyang kawai Teungku Mat Johan Pahlawan, 16 droe ureueng geuboh nan Kawai 16. 16 droe ureueng nyang kawai Teungku Mat Johan Pahlawan. Meunan cit pakon geuboh nan Lam Teuba, di sinan di Tuba Teungku Chik ditiro Syekh Muhammad Saman. Maka keudeumbah-keudeumbah ulama Aceh, adat istiadat peureulèe tabangkit keumbali. Maka lôn mohon Pak Mukim, lôn tuan bangga that-that dan lôn tuan ucap terima kasih kepada aneuk muda Kecamatan Tiro keuneuk bangkit seumangat nyoe. Karena bak tangan pemuda lah masalah adat dan istiadat agama-agama di sinoe. Kamoe merasa bangga dan bahagia. Maka di Aceh nyoe wajéb tabanggakan. Ulama Aceh geukarang kitab. Ulama Baghdad karang kitab, ulama Aceh karang kitab, kuramat lam syeuruga tu na tingkat kuramat ulama Aceh. Gohlom na ulama ateueh donya nyoe nyang mampu sampoe neubom bak Belanda hana meuledak. Keucuali ulama Aceh Teungku Syekh Ahmad Al-Fairusi Al-Baghdadi. Teungku Chik Tanoh Abee mak mampu sampoe neubom bak Belanda hana meuledak. Watèe ibom pesantren Tanoh Abee, Teungku Chik Tanoh Abee geugrôp uleueng pluek sampoe neubom geutatang. Ikalon lé Belanda, "Yé hai Samot, oh ma, gohlom na ureueng sampoe neubom. Lumpah luwah nanggroe ka kujak gohlom na ureueng sampoe neubom keucuali ureueng tuha nyoe sidroe." Geugrôp Teungku Chik Tanoh Abee uleueng dayah pluek sampoe neubom. Nyan nyang lôn peugah nyoe ka lôn lakèe idhin bak Cik Fit. Cucoe Teungku Chik Tanoh Abee, neuidhin Cik Fit lôn peugah Teungku Chik Tanoh Abee sampoe neubom. Jeuet Teungku, tapi salah Teungku peugah. Nyang sampoe neubom kon nan nyang Teungku peugah nyan, kon Teungku Syekh Ahmad Al-Fairusi Al-Baghdadi, abang daripada beliau nyan lom nyang sampoe neubom, dunek lôn tuan. Lôn tuan saboh jalur ngon Teungku Awe Geutah, saboh jalur ngon Teungku Chik di Pasi. Lôn tuan kon Habib dan kon Ampoh, lôn tuan Syekh Rot Ali kheun Cik Fit. Maka dunek lôn nyang sampoe neubom bak Belanda, lôn idhin Teungku peugah lam dakwah. Teungku Chik Tanoh Abee geugrôp uleueng pluek sampoe neubom geutatang. Geuhôi Belanda nyang na ya keunoe sat. Nyoe kiréman gata nyak ka lôn sampoe cok po gampông tapeuleumah bak ma teuh. Ngon tak ngon royong mantong aneuk bong sampoe Teungku Chik Tanoh Abee bak museum Belanda. Barokon na pamflet bahasa Belanda saboh. Jinoe hana troh langkah-langkah lé, lheueh na mantong, wallahu a'lam. Geudeungoe lé Teungku Chik Awe Geutah mantong geulumpang dua. Teungku Chik Tanoh Abee geusampoe neubom bak Belanda hana meuledak. Geubeurangkat Teungku Chik Awe Geutah mantong geulumpang dua. Geujak beusalaman dua droe ulama Aceh. Bak beusalaman nyan keuh teubiet keucamatan di Aceh Rayeuk, Keucamatan Seulimum, asal kata daripada salaman. Seulimum asal kata daripada salaman. Andai kata hana geumat jaroe dua droe ulama Aceh, hana keucamatan mak di Aceh Rayeuk nama Seulimum. Nyan ban seujarah-seujarah ulama Aceh. Maka cukup tasesalkan, lahé ulama-ulama jinoe, ipeujarah janggot, ipeurah janggot, lhèe-lhèe boh umpang sapo, dipeusesat ulama Aceh, naudzubillah min dzalik. Bèk lé takheun diduek mak beuni numpang hanjeuet mida. Beureukat that ulama Aceh geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Bèk lé takheun diduek meudinumpang hanjeuet mak, karena berbeda akidah ngon gurèe-gurèe geutanyoe sinoe mi dan ayah. Sampai-sampai mak lam kitab nyang na geupeugah, "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwana, wa hayya'a ta'aman, wa aghla makanan, wa amala ihsanan, wa sara sababan li qiraati maulidin Nabi, ba'asahullahu yaumal qiyamah ma'a sadiqin wa syuhada'i wa salihin, wa yaqulu fi jannatin na'im." Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, makna jih na mak neuteupeue. Soe saja nyang jak keumeuntar jak halo-halo lam gampông, kunjungilah nanti malam di tempat kami di Tiro, di Kecamatan Tiro, Kecamatan Tiro kami adakan dakwah memperingati Maulid, nyan makna jih. Meuka lôn tuan dalam thôn nyoe majak dakwah lé that-that ketua panitia meurumpok ngon lôn tuan, Teungku, Maulid kali nyoe Bapak Kapolsek tidak diberikan izin dan tidak dilarang, silakan membuat Maulid. Tapi geumohon lé Bapak Kapolsek untuk tidak keumeuntar seulama Maulid. Hanjeuet geubri keumeuntar halo-halo lam gampông. Karena teungoh peunyakét covid, han geubri keumeuntar, takot ramé ureuëng jak bak dakwah. Hanjeuet meuramé-ramé bak teumpat-teumpat meusapat-sapat, ureuëng takot keunong peunyakét covid. Nyan, lôn amanah bak aneuk-aneuk lôn di sidroe untuk thon nyoe nyak sibuleuen treuk jeuet kakheun, beuh, kana mantong peunyakét covid, tanggap mantong covid lah di Aceh. Ha, jeuet kheun, tapi thon ukeue bék lé nyak meuhana covid, bék lé. Teutap piah keumeuntar, pakon? Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ikhwana. Soe mantong jak keumeuntar, jak halo-halo lam gampông, kunjungilah beramai-ramai nanti malam di Kecamatan Tiro. Kami adakan dakwah memperingati Maulid, penceramah Teungku Abdul Aziz dari Banda Aceh, meunan makna. Meunyoe nyan sampai thon ukeue kakheun katem, hana payah keumeuntar, covid hana lé, ka ék dipeugadôh saboh nyan ata lam kitab Jannah beumuphom, ka ék peugadôh saboh ata lam kitab Jannah. Wa hayya'a ta'aman, menyediakan makanan, peugét maulid mak teungoh undang jamaah. Wa aghla makanan, menyediakan tempat, peugét podium, subhanallah, lagée nyang lagak, tapasang layar tancap, tapasang papan bunga, neupeugét gamba-gamba gurée-gurée, sehingga neuduek droe mak neutarek tenda, neuatô kursi bak duek jamaah. Subhanallah. Wa amala ihsanan, berbuat kebajikan. Neuundang lôn tuan dari Banda Aceh, neuundang ateueh podium nyoe. Lôn tuan peugah bah lahé Nabi droe tukang deungoe. Ubena geubri pahala kepada aneuk-aneuk muda mak, keuseutuan pemuda. Ubena geubri pahala keu droe teungoh neuteukong khauri maulid. Nyang peugét podium nyoe nyang deungoe dakwah ubena geubri pahala. Ba'asahullahu yaumal qiyamah ma'as sadiqin wa syuhada'i wa salihin wa yaqulu fi jannati na'im. Oh, geubangkét lé Allah bak uroe kiamat, geupeusapat para syuhada-syuhada, akan geupeusapat para ulama-ulama nyang saleh, akan geupeutamong lam syeuruga Jannatun Naim. Dubnan le mak pahala memperingati Maulid. Soe keuneuk jak peugah memperingati Maulid hareuem, neucit neuk jaroe teugom lheueh. Nyan dub mak lam kitab Jannah. Nyang keujeuet mak ulama Aceh le that-that geupeureukat geubri lé Allah. Meusaboh na meuteun nadam ulama mak galawé taboh makna. Nadam Abu Hasan Krueng Kalé mak teuingat na, geukheun bak Abu Beureueh. Nadam Abu Hasan Krueng Kalé geukheun bak Abu Beureueh. Bahasa sepele mantong teungoh tageumeubeue-geumeubeue takheun-kheun meureukan padahai nyan kata-kata ulama. Nyak Daud, gôt-gôt panyang iku, geuleungku panyang mata. Difa jiôh-jiôh, ipiôh di gampông Jawa. Gampông Jawa ka abéh tutong, jak bloe bakong keu keurija. Keurija pih hana lé jadeh, linto geuwéh malam barosa. Pakon kawéh kah linto, dara barô ka meutuka ija nyak Daud. Dak meutuka roh ngon ureuëng Aceh, leubeh-leubeh tanyoe ureuëng kaya. Nyan hai nyak nadam Abu Hasan Krueng Kalé geukheun bak Abu Beureueh. Kana Abu Beureueh ngon Abu Hasan Krueng Kalé mak hana seupeundapat. Abu Beureueh ngon Hasan Krueng Kalé tidak sependapat, walaupun beliau nyan ulama. Nyak Daud, tapeurintah bak ajudan gata si Mansur, tajak mita méuh lam nanggroe Aceh 58 kilo, tabloe peusawat dua boh, tajak bantu Jawa. Geuboh nan peusawat di Abu Hasan Krueng Kalé, gôt-gôt panyang iku nama peusawat. Geuleungku panyang mata, dikrok harata ureuëng Aceh lé geuleungku panyang mata. Padé lam krong pih tapeuteubiet, méuh bak peurumoh pih tapeubloe. Boh manok teungoh karom pih tapeubloe. Subang bak aneuk pih taplôh, tapeusapat méuh mak 58 kilo, tabloe peusawat dua boh tajak bantu Jawa. Nyang geuboh nan gôt-gôt pih geuleungku panyang mata, dikrok harata ureuëng Aceh lé geuleungku panyang mata. Difa jiôh-jiôh, ipiôh gampông Jawa. Peusawat nyang ipiôh nyan gampông Jawa. Saboh ka ipuwoe barosa lagée beulandang hana sawa. Gampông Jawa nyak Daud ka abéh tutong. Na ka teupeue nyak gampông Jawa ka abéh tutong. Ka ék bendera. Ka ék bendera. Pane bendera? Ata Aceh. Maka geuboh nan Aceh tanoh rincong. Pakon geuboh nan tanoh rincong, geuglang rincong lé Sultan Iskandar Dzulkarnain dua boh lam Gunong Seulawah. Masa Nabi Musa, lahé Seulawah Dara, lahé Seulawah Agam, geuboh nan Aceh tanoh rincong. Soe glang rincong? Sultan Iskandar Dzulkarnain. Ayah Sultan Iskandar Dzulkarnain ngon ayah Nabi Khidir, adék abang saboh mak saboh yah. Nyan dub dong. Pat tinggai? Di Pulo Ruja, Pulo Aceh. Pakon geuboh nan Pulo Ruja? Geuglang ija dua krek, mirah sikrek, putéh sikrek. Sultan Iskandar Dzulkarnain ka geuwoe bak Allah, rayeuk teucoe Syekh Ibnu Batutah. Bék gadôh seujarah, geucok ija nyang dua krek geupeukab bak teungoh. Siblah mirah, siblah putéh. Geulhat mirah u ateueh, geuboh putéh u yup. Carông Soekarno nyak dicok keu lambang RI. Carông Soekarno dicok keu lambang RI. Di Aceh nyang hana geuanggab bandera, geuanggab lambang, geuboh lam putéh tameh rumoh ureuëng Aceh. Soe saja peudong rumoh Aceh wajéb boh bandera mirah putéh lam putéh tameh, tapi geucok keubeureukatan lé Sukarno untuk bandera Republik Indonesia. Jakarta geulam na bandera mirah putéh, di Aceh ka lahé nyak lam putéh tameh rumoh ureuëng Aceh. Beukateupeue nyak Aceh hana bangai, hana bangai. Bék bangai Aceh hana bangai. Geukarang nazam lé ulama Aceh mak. Nazam pernah takheun-kheun jak mubeue jameun, tapi hana teuho makna. Irama jih meunoe. Allahu, Allahu, Allah, Allahu Rahman. Kubah Sulaiman watée nyan lam laôt raya. Allahu, Allahu, Allah, Allahu Rahman. Kubah Sulaiman watée nyan lam laôt raya. Tan na meusidroe, meusidroe nyang na troh keunan, melainkan Afan watée nyan ngon Balukia. Tan na meusidroe, meusidroe nyang na troh keunan, melainkan Afan watée nyan ngon Balukia. Kubah Sulaiman na nyak toe that ngon nanggroe Aceh. Lam laôt toe nanggroe Aceh. Tapi dua droe na trok jak keunan bak Kubah Sulaiman, Afan dan Balukia. Afan nan teusoe mi Nabi Ilyas alaihissalam. Geuboh nan ulama Aceh Afan. Ngon tak meulayeue mantong lam gunong Aceh mak brat pantai barat, maka Aceh mulia that-that. Balukia na ka teusoe nyak, Balia bin Malkan, Nabiullah Khidir alaihissalam, ngon tak ngon malam nyoe mantong dalam laôt Aceh, tapi brat pantai barat. Maka Aceh lôn amanah bak lôn, bék macam-macam neuk bak laôt, bék macam-macam bak gunong, bala geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Teumasok lagée tsunami baroesa mak 370 ribée droe meuninggai manusia, beungéh Allah mak dijak peugét zalim bak nanggroe Aceh, dimeu'en keyboard bak ukuran Teungku Syah Kuala Lumpur meukalon mak. Lam surat Yasin geupeutreun saboh ayat 370 ribée droe meuninggai kareuna beungéh Allah Subhanahu wa Taala. Uroe nyan mak dipéh keyboard bak kuburan Teungku Syah Kuala, lé haram jadah uroe nyan mak. Awak kon agama Islam, maka geupeutreun tsunami, geupeuék tsunami lé Allah. Barô saboh ayat lam surah Yasin neukalon, beureuséh makna. "Fala yastati'una tausiyatan wala ila ahlihim yarji'un." Lalu mereka mati tidak sempat berwasiat kepada keluarganya dan tidak sempat pula pulang ke rumahnya. Beureuséh lé lam surah Yasin. Meunyoe woe rumoh cok aneuk, han seulamat. "Wa in nasya' nughriqhum fala sarikha lahum wa la hum yunqadzun." Apabila Kami kehendaki, Kami tenggelamkan mereka, tidak ada penolong baginya. "Illa rahmatan minna wa mata'an ila hin." Kecuali ateueh rahmat Allah gata seulamat meurhak ateueh tiang listrik ataupun meuplueng peuniti bak beungoh nyan. Beureuséh lé lam surah Yasin. Barô saboh ayat Al-Quran 370 ribée droe meuninggai geubri lé Allah. Pakon mak Allah sayang that-that keu nanggroe Aceh, hana layak jak peugét asée keu nanggroe Aceh, maka geubri bala lé Allah Subhanahu wa Taala. Duek nan mulia mak nanggroe Aceh. Maka Abu Hasan Krueng Kalé geukheun bak Abu Beureueh, "Gampông Jawa nyak Daud ka abéh tutong, ka mirah ka ék bandera. Jak bloe bakong keu keureuja jak." Geubeudôh Abu Beureueh, geubeudôh Abuya Muda Wali, geubeudôh Abu Hasan Krueng Kalé, geujak meurumpok ngon Sukarno. "Ho ka gata Sukarno aneuk lôn, gata tamah ayah ngon lôn, lôn lom aneuk ngon gata. Gata meutuwah, kupeuteubiet lam peunjara Pulo Bangka 10, teumasok Jenderal Sudirman ikurong lé Beulanda. Lôn nyang peuteubiet kah Abu Beureueh, sehingga kulakée kah bak Beulanda ka teubiet. Alèh kah kupeuék presiden, ka jak u Aceh ka peusapat ulama Aceh. Ka kheun bak ulama Aceh, 'Saya belum sah menjadi Presiden Republik Indonesia sebelum saya mendengarkan ikrar kata-kata ulama Aceh.' Abu Beureueh geukleb bak Abu Hasan Krueng Kalé. Abu Hasan Krueng Kalé geukleb bak Abuya Muda Wali. Geubeudôh Abuya Muda Wali Aceh Selatan geukheun, 'Pada ini hari saya nyatakan Soekarno sah menjadi Presiden Republik Indonesia.' Krib geuklik Soekarno geuwa Abuya Muda Wali, barô iwoe Jakarta dilantik presiden. Kupeuék kah keu presiden aneuk lôn Soekarno. Alheueh ka ék kah presiden, kubantu peusawat keu kah dua boh. Jinoe kah neuk ka mirah kota Jakarta, ka ék bendera mirah putéh. Maka trok kamoe keunoe jak bloe bakong keu keureuja, peue teuma ka jok tugaih keu lôn nyak kupeubuet." Maka ipét ibleuet Sukarno, "Dijok lah Medan, Abu, Medan lôn jok keu droen." Maka watée nyan na nyak Gubunur Aceh Abu Beureueh, gubunur militer, Tapanuli woe keunoe Aceh. Tapanuli woe keunoe Aceh. Trok fiteunah bak Sukarno. Abu Beureueh yue poh hana lôn peugah soe. Hanjeuet kupoh nyan yah, demi Allah. Kapoh model laén, maka dicabut Medan pulang, 3 thon jok bak Abu Beureueh. Icok pulang Medan. Beungéh Abu Beureueh geumupakat ngon Abu Hasan Krueng Kalé, pakat muprang geubunan prang DI. Awai TI, dudoe DI. Kheun Abu Hasan Krueng Kalé, "Nyak Daud, watée breueh na lampang, kayée tho pakon han tatagun bu. Watée Beulanda beurangkat teumoe Aceh nyoe, yue peuék bendera bintang buleuen, pakon gata han tapeuék?" Abu Beureueh han jeuet geupeuék lé bendera bintang buleuen, ka leupah geukheun bak Sukarno, "Aceh sama-sama tajaga." Han geutijeuet peuék lé Abu bendera bintang buleuen, padahai hak bintang buleuen, geupeuék bendera mirah putéh. "Watée breueh na lampang, kayée tho pakon han tatagun bu," kheun Abu Hasan Krueng Kalé. Jinoe kayée ka basah, padé gohlom teutôp han masak lé, jok keu Ima Hasan keudeh. Nyan Abu Hasan, Hasan Tiro, jok keu jih keudeh. Maka geubeudôh wali, geubeurangkat keudeh geujak sikula, geuteumeung kuasai gudang seunjata PBB. Pakon dituléh nyang keuluwa kafé iboh nan dalam bahasa Indonesia? Karena wali sinan geubunan Persyarikatan Bangsa-Bangsa. Karena wali geutanyoe gudang seunjata kuasai. Dunan hebatnya Aceh. Teuka agak remeh. Jak bloe bakong. Keureuja pih han lé jadeh. Nyang keudua, geuék Abu Beureueh. Beukheun bék lé kamoe prang Nyak Daud, hana thé lé geutanyoe pulang ka namiet nyoe. Tapi Abu Daud teutap bersikeras, geuék lah glé geuboh nan prang DI, DI. Ubena ureuëng Hasan Saleh ék mandum keudeh u glé. Nyang na tinggai teumasok Bapak Ali Hasyimi sidroe. Sukarno dijak keumbali u Aceh ramé-ramé jak lakée damai bak Abu Beureueh hai bi muprang. Geutarek sikin saboh lé Ali Hasyimi geuék keudeh u glé meurumpok Abu Beureueh. Abu neutreun, Sukarno keuneuk jak u Aceh. Jilakée damai, hana kutreun jih kuprang. Ipeumalée kée bansa Aceh ijok Medan lhée thon icok pulang. Malée that-that lôn bansa Aceh. Panyang Abu Beureueh ka na niet watée nyang keuneuk reubot keumbali Aceh nyoe, tapi hase. Abu Beureueh ka na niet keuneuk cok pulang Aceh nyoe, geupeuék prang DI keuneuk cok pulang Aceh han geubi keu Indonesia. Tapi Allah hana beukeuheundak, hana hase. Abu, meunyoe hana treun sikin ka lôn mé neukoh takue lôn, kheun Abu Hasyimi, meunyoe droe hana treun, maka geutreun lah Abu Beureueh keunoe, kana Pak Ali Hasyimi geupeuék sikin. Geulakée koh takue droe keu Abu Beureueh. Meuhana treun Abu, neukoh takue lôn mantong, lôn han jeuet kujaweueb. Geutreun lah Abu Beureueh, pat dipreh. Di Ulée Lé Abu, di Lamteh, na saboh balée geuboh nan Ikra Lamteh. Nyan nyak geuboh nan Ikra Lamteh. Maka watée trok Abu Beureueh geutreun, mantong saksi Abu Lam Teuba ngon that malam nyoe mantong udeb bacut kureueng 100 umu gobnyan. Ban trok Abu Beureueh hana geubri saleuem, geutunyok lam mata lagée kupeuteungoh leumo lam mon kah, kupeuteubiet kah lam peucara Pulo Bangka, kuikrar kah beujeuet keu presiden. Kujok peusawat keu kah dua boh, ka tem khianat lôn kacok Medan pulang. Peubuet kajak keunoe, Abu, lôn lakée damé bak ureuëng syik lôn, lôn jok geulantoe keu droeneuh Abu nyang leubeh nibak Medan. Peue teuma kajok, ijok 10 boh poin geuboh nan Ikra Lamteh. Aceh adat dan budaya, kanun di Aceh, aneuëk yatim, ulama Aceh han jeuet diganggu di awak luwa, nyan hak ulama Aceh. Reusam, oleh nyan, le that-that han jeuet lôn baca lé, na buku mantong. Nyang lôn keuneuk peugah bacut bak aneuëk-aneuëk di Tiro, lôn jamin keuseuhatan Aceh Abu. Jamin keuseuhatan hai nyak beukateupeue BPJS jinoe. Maka BPJS bék kaanggab ata gubunur peugét, ata kamoe tuha-tuha peugét di luwa kamoe buliet. Kamoe puwoe keunoe, kamoe jok bak Yahya Mu'ad. Yahya Mu'ad geuseurah bak Bang Wandi Irwan Yusuf gubunur. Han geutueng yo geuh, takot han ék geupeuubat ureuëng. Geukheun Yahya Mu'ad, "Hai Irwandi, nyoe ateueh nama droe keuh peurgub." Watée geuboh nan peurgub, Bang Wandi barô geuteurimong. Maka watée Bang Wandi keuh na lahé BPJS. Tapi lôn peugah bak aneuk lôn, nyan BPJS nyan nyak kon ata geupeugét lé gubunur, ata ijok lé Sukarno bak Ikra Lamteh jameun deh, bak até Abu Beureueh BPJS jinoe. Maka Aetna ka bangai geutanyoe. Keureuja pih lé jadeh, linto guwéh malam baroesa, icok Medan pulang, linto guwéh malam baroesa. Pakon kawéh kah linto, dara barô ka meutuka ija nyak Daud. Makna dara barô meutuka ija na kateupeue, cap di batée, labang di bapeuen, bintang buleuen nyan ija dara barô Aceh. Bintang buleuen kon ata ureuëng GAM, kon ata PA, kon ata Demokrat, kon ata PDI, kon ata gubunur, kon ata camat, kon ata geuchik, kon ata imum, ata bansa Aceh nyak beundera bintang buleuen nyan, bék katudôh nyan ata GAM. GAM nyang peujuangan, beutôi keunan. Maka bansa nyang paleng bodoh, bansa lupa kepada sejarah. Kon ata PA nyak bintang buleuen geubeuntuk lé ureuëng PA keumbali, bék bangai. Maka daripada tameungon ngon ureuëng bangai, gét tameupake ngon ureuëng carông. Dak meutuka nyak Daud roh ngon ureuëng Aceh, leubeh-leubeh tanyoe ureuëng kaya. Leubeh-leubeh. Maka linto ija dara barô Aceh cap di batée labang, di bapeuen bintang buleuen beukateupeue ija dara barô Aceh meutuwah, tatrön han tutong tarah basa. Dak meutuka roh ngon ureuëng Aceh, leubeh-leubeh tanyoe ureuëng kaya, duna kaya tanyoe. Teungku Chik gampông Blang Meureudu Pidie Jaya nyak dua boh dada glé leuhan buet leumo. Tujoh boh nurok rot teubiet leumo. Kaya that-that, gara-gara tinggai seumayang asa saboh watée. Ubena leumo geupeubloe mandum geubeurangkat keudeh Meukah dua ngon Teungku Chik nyak ngat. Geubloe tanoh leutak tanoh di Syamiyah, geupula gandom, geupula kurma, geupula anggor. Karena beliau ka trép that di Makkah, geukheun bak keutua Baitul Mal kota Makkah, "Ho ka gata keutua Baitul Mal kota Makkah, lôn keuneuk jak woe saboh watée, andai kata Allah hana geuidin lé lôn balek keunoe, nyoe pat sertifikat lôn jok bak gata. Tapeugét hotel bak teumpat nyoe, aneuëk Aceh watée jak na pat teumpat idom." Maka teudonglah Baitul Asyi dapur umum. Nyoe na ureuëng Aceh jak Meukah teusat, ipuwoe Baitul Asyi nyan teumpat peuju, nyan milék Teungku Chik Gampông Blang. Habib Bugak mantong leumpang dua, antara Safa dan Marwah, nyan milék Habib Bugak. Makanya Aceh nyoe kaya that-that, nyang na gasien akidah dan adat dan budaya. Maka lôn mohon kepada adik-adik lôn, bangunlah akidah kembali, adat dan budaya, adat istiadat, hukum-hukum mak peugét majlis taklim.